Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mingh oc, Janx nyei waac benx wuov, Janx nyei gorngv oc, The Ten Commandments Series number 2. 10 diuh lingc nyei da'nyeic diuh oc. Liuz jiex daaih mbuo hoqc taux da'yietv diuh, mbuo gorngv taux gorngv da'yietv diuh mbuo hoqc taux, mbuo gorngv taux gorngv hnangv buoqc zaangc haaix dauh. Ih hnoi nyei hoc-dauh gorngv hnangv haaix nor buoqc zaangc. Liuz yiem Ging-Sou oc, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'feix yiemc taux da'luoqc yiemc oc. Exodus 20 verse 4 to 6 oc. Hnangv yie gorngv nor, naaiv naaic mbuo mienh nyei, Janx nyei waac gorngv The Ten Commandments Series. Naaiv benx series number 2. Liuz 10 diuh lingc nyei da'nyeic diuh oc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh mbuo gorngv hnangv haaix nor buoqc zaangc. Jiex daaih mbuo hoqc taux buoqc zaangc haaix dauh. Da'yietv diuh lingc mbuo gorngv cuotv liuz yie maiv dungx zaangc dauh zienh. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh ganh hnangv. Ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv hnangv haaix nor buoqc zaangc. Exodus chapter 20, verse 4 to 6 oc. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'feix yiemc taux da'luoqc yiemc. Sorng mbuo buatc nzengc, mbuo juangc jienv doqc liuz oc, leiz dangh mbuo se daaih mangc muonc gorngv mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang, yie yiem da'yietv yiemc mingh doqc taux da'luoqc yiemc nor, mbuo gauh bieqc hnyouv deix oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh gorngv naaiv deix yietc zungv waac, Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zuqc zoux nouh nyei deic-bung wuov dauh. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux naaic oc, zaangc haaix dauh? Zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Ih hnoi mbuo hoqc nyei se yiem da'feix yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, fai yiem ndau-ndiev nyei wuom gu'nyuoz haaix nyungc nyei fangx. Maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx, yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Mv baac haaix dauh hnamv yie, ei jienv yie nyei leiz-latc zoux, yie oix hnamv ninh jiex mingh taux 1000 doic. Naaiv bun mbuo mangc taux oc, zoux waaic nyei jauv mv daan gorngv hoic zuqc mbuo ganh hnangv, zuiz naaic mv haih hoic taux mbuo ganh hnangv oc. Zuiz haih hoic taux ziex dauh zeiv-fun, ziex doic, buo biei doic zeiv-fun. Mv baac zoux longx nyei sic oc, tengx duqv ziex cin doic. Naaiv mbuo mangc taux naaiv oc, liuz nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Da'yietv jiex diuh lingc njaaux taux yie mbuo buoqc zaangc haaix dauh. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Nyungc-nyungc cuotv liuz Tin-Hungh benx zienh, Zaangc Diex. Weic zuqc meih benx zien wuov dauh Ziouv, meih benx zeix nyei nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh dongh yie mbuo duqv hiuv duqv meih. Laengz zingh meih heuc yie mbuo nzuonx daaih zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yie mbuo yiem hmuangx nyei dorngx zaangc mienv, mv hiuv duqv yie mbuo zoux nyei. Mv baac maaih norm ziangh hoc yie mbuo m'zing duqv nqoi daaih, duqv hiuv duqv Ziouv. Ih zanc yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh a'hneiv haic, jorm hnyouv haic buoqc zaangc meih. Mv baac nzutc baav yie mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor buoqc zaangc meih. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi yie mbuo hoqc taux nyei da'nyeic diuh lingc, njaaux taux yie mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc meih. Meih nyei waac njaaux taux yie mbuo heuc mv duqv zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc, mv gunv yiem lungh yiem ndau, mv gunv yiem wuom nyei ga'naaiv. Weic zuqc nyungc-nyungc waac daaih baamh mienh nyei buoz zoux nyei, diu fai douz nyei, longc buoz waac daaih nyei ga'naaiv naaic, maiv haih beiv duqv Ziouv, weic zuqc Ziouv se benx doz. Meih benx cing-nzengc nyei. Maiv maaih haaix nyungc baamh mienh zoux daaih nyei haih beiv duqv meih, weic zuqc meih ganh nduqc dauh hnangv puix duqv yie mbuo ceng, Zaangc Diex, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv yie mbuo buoqc zaangc. Nyungc-nyungc meih zeix daaih nyei mienh hnangv yie mbuo baamh mienh longc buoz zoux daaih nyei naaic, mv puix duqv, mv horpc zuqc yie mbuo gueic njiec baaix. Nduqc dauh horpc zuqc gueic njiec baaix se dongh zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv, bun zeix nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie mbuo zeix daaih nyei mienh zieqv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv, bun yie mbuo haih simv nqoi mv dungx zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, hnangv zinh ndaangc yie mbuo ziex doic ong-taaix-ngaeqv mienh zaangc nor. Zaangc Diex, laengz zingh oc, Zaangc Diex. Laengz zingh meih njoux yie mbuo, laengz zingh meih ken yie mbuo, laengz zingh meih heuc yie mbuo yiem zuiz cuotv daaih, yiem mienv cuotv daaih, Zaangc Diex. Ih zanc yie mbuo duqv yiem meih nyei njang haic nyei njang, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie gorngv nyei waac yiem yie nzuih, bun yie mv pien Ziouv nyei waac, yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun haiz nyei mienh, Zaangc Diex, haih haiz Ziouv nyei waac liuz haih dorh mingh longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jiex daaih hnangv yie gorngv lorqc, jiex daaih wuov norm buoqc zaangc se gorngv mbuo maaih deix duqv daaih wuov deix oc. Jiex daaih wuov norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux 10 diuh lingc. Jiex daaih wuov norm buoqc zaangc mbuo gorngv taux oc, da'yietv jiex diuh lingc naaic hoqc taux gorngv mbuo zuqc buoqc zaangc haaix dauh. Mbuo zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh oc, weic zuqc haaix nyungc Tin-Hungh gorngv oc, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Naaic benx da'yietv jiex diuh lingc. Mv diuh lingc naaiv benx gorn-ndoqv, benx foundation bun taux yietc zungv wuov deix lingc. Mv deix lingc naaiv oc, maaih 10 diuh lingc yiem naaiv loz-ngaengc waac. Mv baac nduoh diuh lingc naaiv yiem siang-ngaengc waac ih zanc mbuo corc longc, mbuo corc ei nyei. Maaih diuh diuh lingc naaiv benx dongh wuov dingh gong nyei hnoi, weic zuqc ih zanc naaiv mbuo dingh hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Naaiv yie nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Wuov zanc Tin-Hungh gorngv cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Naaiv benx da'yietv diuh lingc, benx ninh gorn-ndoqv wuov diuh lingc. Se gorngv mbuo zaangc ganh dauh zienh nor, wuov deix nduoh diuh lingc naaic zoux mv cuotv nyungc bun mbuo mi'aqv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Liuz wuov zanc hnoi nor, mbuo zuqc longc ziangh hoc camv nyei hoqc taux dongh mv diuh lingc oc, da'yietv jiex diuh lingc. Mbuo hoqc taux mbuo gorngv, se gorngv mbuo baamh mienh, pou-tong mienh hungh hec nyei, mbuo gorngv heuc mv duqv daix mienh, haaix dauh oix naaic nyei oc? Ging-Sou gorngv heuc mv duqv daix mienh, mv deix lingc naaiv haaix dauh oix nyei? Ging-Sou gorngv mv duqv zoux zaqc, mbuo yaac hiuv duqv oix nyei, mv oix mienh nimc mbuo nyei ga'naaiv. Mbuo gorngv heuc mbuo zuqc tongx nimc die maac, mbuo haaix dauh oix naaic nyei? Mv baac maaih yietc diuh lingc naaiv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Zaangc haaix dauh Tin-Hungh, oix zuqc zaangc Tin-Hungh, heuc mbuo mv dungx sienx zorpc mbuo Iu-Mienh aqc duqv bun mbuo. Weic zuqc mbuo Iu-Mienh mbuo oix sienx zorpc oc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc mbuo sienx nyei jauv, hmuangx nyei jauv, mienv nyei jauv. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo oix sienx zorpc jienv jauv mingh. Maaih ziex nyungc mbuo zoux naaic mbuo zuqc zaah mangc gaax Ging-Sou, gengh yiem Ging-Sou dongh mbuo zoux fai mbuo sienx naaic benx zorpc loz-hnoi nyei jauv. Camv nyei oc, dingc hnoi lauh mbuo hoqc taux naaic nyei. Liuz yietc nyungc bun mbuo mangc taux da'yietv diuh lingc naaiv aqc duqv bun mbuo weic zuqc hnyouv lengc jeiv bun mbuo heuc mbuo mv dungx sienx zorpc. Mv daaih gorngv sienx zorpc hnangv, mv dungx zaangc ganh nyungc zienh. Mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex nyungc zienh nyei, mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc oc. Hnangv yietc nyungc zeiv nor, haaix nyungc jaaix bun mbuo, haaix nyungc maaih jaax-zinh bun mbuo, gauh jaaix bun mbuo, gauh maaih jaax-zinh bun mbuo ndaangc Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei zienh. Weic naaiv oc, mbuo maaih dauh Janx ninh gorngv oc, ninh mangc Tin-Hungh ninh gorngv, pou-tong nyei mienh mbuo zaah taux nqorngv-famv nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, i nyungc jauv mbuo haih mangc taux bun ninh mbuo gorngv haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv bun ninh mbuo. Da'yietv nyungc oc, mbuo mangc taux ninh mbuo zinh nyaanh. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux ninh mbuo ziangh hoc. Mbuo mangc gaax ninh mbuo longc nyei zinh nyaanh ninh mbuo longc zoux haaix nyungc, biux mengh gorngv haaix nyungc jienv bun ninh mbuo. Da'nyeic nyungc mbuo mangc gaax ninh mbuo ziangh hoc ninh mbuo longc zoux haaix nyungc naaic benx jienv bun ninh mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, jienv jaaix bun mbuo horpc zuqc benx Tin-Hungh. Mv baac mbuo maaih ziex nyungc zienh, yietc nyungc jienv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Liuz mv deix 10 diuh lingc naaiv jienv nyei oc, da'yietv diuh lingc naaiv njaaux taux mbuo buoqc zaangc. Da'nyeic diuh lingc ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, ih hnoi mbuo hoqc taux nyei mv daaih benx da'nyeic diuh lingc. Mv diuh lingc naaiv njaaux taux mbuo gorngv hnangv haaix nor buoqc zaangc. Tin-Hungh oc, ninh heuc mbuo buoqc zaangc ninh naaic, ninh mv gorngv sueih binc mbuo oc. Ninh njaaux jienv mbuox mbuo nyei, maaih yietv maaih nyeic nyei, heuc mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc ninh. Hnangv haaix nor buoqc zaangc ninh gorngv maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx, weic zuqc pou-tong mienh oc, ninh mbuo oix mangc duqv buatc nyei, ninh mbuo oix zaangc. Meih hnamv taux naaiv pou-tong jauv, meih hnamv taux naaiv, Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo mv zaangc dongh zeix daaih wuov dauh Ziouv, mbuo zaangc dongh mbuo zeix daaih nyei ga'naaiv. Baulo ninh gorngv yiem Lomaa Sou, ninh gorngv mv deix mienh oix zuqc dingc zuiz aqv. Mbuo hnamv ga'naaiv hnangv nor, Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih. Mbuo mangc taux nyungc-nyungc dongh baamh mienh ninh mbuo longc buoz waac daaih oc. Mv gunv mienv fai ni, mv gunv haaix nyungc ga'naaiv fai oc, mbuo buatc dongh fai ni oc, ninh mbuo longc hieqv zoux daaih fai ni, mv gunv gorngv la'bieiv zoux daaih fai ni oc, mienh longc buoz zoux daaih. Baamh mienh longc buoz zoux daaih mv deix ga'naaiv naaic horpc zuqc nor, se gorngv mbuo oix zaangc dongh deix ga'naaiv nor, mbuo zungv horpc zuqc zaangc dongh zoux daaih wuov dauh aqv. Mv gunv ndaauv fai ninh mbuo douz daaih fai oc, mv gunv gorngv ninh mbuo longc buoz hnangv nor zoux daaih, m'dauh mienh zungv gauh haih zoux mi'aqv oc. Mv baac mbuo mangc oc, ninh mbuo zoux norm ga'naaiv daaih, norm hieqv zoux daaih yaauc yie an jienv ndau, mienh guai, mienh ciex baamh gen funx guai, mienh camv gorngv mingh gueic jienv baaix norm ga'naaiv. Maaih dauh mienh longc norm ga'naaiv nanv daaih oc, longc norm ga'naaiv ndingh daaih, mv baac mv gorngv dauh mienh zungv gauh longx deix oc, mv baac mingh zaangc dongh deix ga'naaiv. Mbuo mangc waac nyei ga'naaiv, mbuo an jienv njongc, mbuo buatc mienh waac an jienv njongc gorngv naaic mienv fai oc, hnangv nor waac dauh mv gauh henv naaic. Mv baac weic zuqc mbuo yiem naaiv oc, mienv goux jienv mbuo nyei m'zing, gunv jienv mbuo nyei m'zing. Ging-Sou ninh gorngv mienv buang jienv baamh mienh nyei m'zing, bun ninh mbuo mv mangc taux, mv mangc tong taux Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv bungx nqoi, mbuo haih buatc taux Tin-Hungh waac, mbuo haih hiuv duqv gorngv oc, naaic mv zeiz hnangv nor. Ninh njaaux taux mbuo gorngv heuc mbuo mv dungx zaangc weic ganh oc, zaangc mv deix ga'naaiv. Mv gunv longc buoz waac daaih fai, longc buoz doz daaih fai, longc buoz ndingh daaih fai, heuc mbuo mv dungx zaangc taux mv deix ga'naaiv. Hnangv nor da'nyeic diuh lingc naaiv heuc mbuo mv dungx zaangc dorngc. Naaiv nyungc zeiv hnangv nor, Ging-Sou heuc mbuo mv dungx zaangc ganh dauh zienh nor, heuc mbuo zuqc zaangc zien wuov dauh Ziouv. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx zaangc miuc-fangx nor, maaih leiz gorngv heuc mbuo zuqc buoqc zaangc duqv horpc, ceng horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Nyungc zeiv naaiv hnangv nor, se gorngv gorngv naaiv aqc duqv mbuo mbuo nor, Tin-Hungh nyei waac naaic gorngv daaih hnangv nor nor, aqc duqv mbuo hnangv nor, hnangv mbuo maaih fu'jueiv mienh mbuo bieqc hnyouv nyei. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv, mbuo mbuox mbuo fu'jueiv oc, mv duqv cuotv ga'nyiec ka'lau oc. Maaih haaix nyungc eix leiz naaic? Se gorngv mbuo mingh haaix ndau huox, mbuo gorngv mbuox mbuo fu'jueiv, mbuo mv duqv cuotv ga'nyiec ka'lau oc. Mbuo fu'jueiv horpc zuqc hiuv oc, mbuo mv gorngv mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo horpc zuqc hiuv gorngv meih mbuo zuqc yiem jienv biauv gu'nyuoz, zeiz nyei hnangv. Horpc zuqc hnangv nor nyei, horpc zuqc zeiz hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou nyei waac gorngv heuc mbuo mv dungx zaangc ganh dauh zienh oc, heuc mbuo zuqc zaangc zienh wuov dauh Ziouv, heuc mbuo mv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc nor. Hnangv nor heuc mbuo zuqc zaangc duqv horpc Tin-Hungh. Hnangv nor zaangc duqv horpc Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei heuc mbuo hnangv nor zaangc duqv horpc. Yietc nyungc naaic zaangc mv horpc Tin-Hungh naaic, mbuo longc fangx oc, longc fangx longc miuc-fangx daaih zoux. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Tin-Hungh naaic benx doz mv maaih haaix nyungc fangx dongh baamh mienh, dongh zeix daaih nyei mienh haih zoux daaih haih beiv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv yie maaih yietc diuh jiem-limc mv haih dangh oc. Zinh ndaangc yie faix mv hiuv duqv mienh bun diuh jiem-limc yie daaih. Mv diuh jiem-limc oc, maaih jienv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax. Maaic ih zanc oc, sienv duqv maaic weic zuqc mienh bun daaih benx jaax-zinh oc, benx wuov zingh nyeic, benx wuov jaaix nyei bun taux mbuo oc. Liuz nor mbuo maaic nor yaac weic zuqc mienh bun mbuo dangh haih, mv baac yaac mv haih dangh. Oix zorqv daaih mienh hiuv duqv gorngv naaic mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc yie faix ziouc yie mv hiuv duqv oc, mv baac ih zanc hiuv duqv Yesu naaic ninh yiem ziepc nzaangc jaax oc. Ih zanc naaic ninh daic liuz ninh pa'nangh daaih da'faam hnoi. Naaic mbuo zoux ninh ding jienv yiem jienv naaiv dangh jienv nor, mienh gorngv, Ov, naaic sienx Yesu fai oc? Naaic ninh mv hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor, meih Yesu caux yiem naaic nyei fai oc? Kungx nyei se yietc nyungc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Da'nyeic diuh leiz-latc naaic njaaux taux mbuo hnangv nor buoqc zaangc nyei jauv, hnangv nor sienx duqv horpc Tin-Hungh. Mbuo gorngv taux buoqc zaangc hnangv, buoqc zaangc duqv horpc oc. Tin-Hungh mv oix ninh nyei mienh zaangc zienh. Tin-Hungh mv oix mbuo buoqc zaangc zienh oc. Wuov zuqc hnangv nor mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux ninh nyei fiem-fingx. Zorqv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh fiem-fingx, mbuo mv haih zaangc ninh. Weic naaiv mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh fiem-fingx, mbuo zuqc hiuv duqv ninh nyei waac. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Aqc duqv bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei fiem-fingx se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh fiem-fingx. Da'nyeic oc, mbuo zuqc hnangv haaix nor zaangc ninh, hiuv duqv hnangv nor zaangc ninh. Da'faam oc, zorqv mbuo hiuv duqv hnangv nor zaangc ninh nor, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux ninh nyei waac, mbuo se haih zaangc ninh. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc oc, horpc nyei bieqc hnyouv Tin-Hungh. Janx nyei waac gorngv proper concept of God. Proper concept of God naaic, horpc nyei bieqc hnyouv taux Tin-Hungh. Se gorngv meih mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh naaic, meih mv haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Weic naaic mbuo bieqc hnyouv dorngc nor, mbuo sienx dorngc. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, mbuo buatc yietc nyungc zeiv aac, se gorngv mbuo mv hiuv duqv ndie nyei eix leiz naaic, meih naaic 10 dauh gorngv 10 nyungc ndie. Gorngv naaic nor mbuo gox baan nyei gorngv naaic hnangv nor. Loz-hnoi mienh oc, ninh heuc uv jaac pi, yie zungv hiuv duqv nyungc zuotc jienv mienh gorngv hnangv. Nyungc ndie naaiv, maaih deix mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih Janx bun ndie camv gorngv, mv baac taux Meiv Guoqv deic-bung daaih corc heuc mbuo nyei muoz-doic yiem dih norm deic-bung fungx daaih bun ninh mbuo longc. Se gorngv nyungc ndie nor, meih naaic 10 dauh mienh nor, tengx duqv 10 nyungc eix leiz, maiv dauh hiuv duqv. Mv zeiz hnangv Janx zaah nyei ndie oc. Nyungc ndie naaiv dongh tengx nyungc oc, m'nqorngv mun ndie dongh nyungc, zaux mun ndie dongh nyungc, hnyouv mun ndie dongh nyungc. Weic naaiv mbuo mienh ih zanc gox baan oc, ninh mbuo mv nangc oix muangx Janx. Janx bun haaix nyungc ndie daaih, mv dauh mienh nyanc nyungc baengc oc. Mv zeiz ninh mbuo baengc, mv baac gorngv meih maaih nyungc baengc, yie mv baac maaih nyungc baengc, yie nyanc norm meih ndie maah. Weic zuqc m'daaih hnangv uv jaac pi lorqc, maiv dauh hiuv duqv, ninh mbuo mv zaah longx. Ninh mv dauh gorngv naaiv nyungc ndie tengx duqv nyungc, mv dauh gorngv tengx duqv nyungc, mv dauh gorngv tengx duqv nyungc. Naaic duqv 10 dauh mienh tengx duqv 10 nyungc baengc nor, meih maaih haaix nyungc baengc longc duqv nzengc aqv. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo bieqc hnyouv dorngc Tin-Hungh, mbuo yaac buoqc zaangc dorngc. Mbuo bieqc hnyouv zuqc Tin-Hungh, mbuo yaac buoqc zaangc zuqc Tin-Hungh. Wuov zuqc hnoi mbuo buatc nyei, maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh naaic benx ninh mbuo Ziouv. Liuz ninh wuov zuqc hnoi naaic ninh mbuo buoqc zaangc ninh gengh Ziouv, ninh mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic gengh tongx nimc taaih Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh nyei waac naaic maaih hieh soux yiem ninh mbuo nyei maengc, tongx nimc naaic eix leiz hnangv nor. Mv baac maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh, ninh mbuo laaic duqv Tin-Hungh naaic hnangv ninh mbuo zunc nzuih nyei mienh. Hnangv zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv nor, zunc mienv nyei jauv nyungc eix leiz. Ninh mbuo zaangc mienv nyei lorqc, mv baac ninh mbuo zunc mienv. Oix naaiv nor, Ziouv aac, zorqv meih tengx yie zoux naaiv nor, daaih yie hnangv nor lorqc. Yie laengz mingh buoqc zaangc meih, zorqv meih hnangv nor zoux lorqc, benx zunc nyei jauv. Zaangc miuc-fangx naaic se dorngc Tin-Hungh oc. Da'yietv zoux haaix nyungc dorngc oc? Zaangc miuc-fangx benx zuiz. Weic zuqc miuc-fangx naaic mv zeiz Tin-Hungh. Miuc-fangx naaic maiv haih div duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh naaic nangh nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh benx doz oc. Miuc-fangx naaic zeix daaih nyei mienh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, zeix daaih nyei mienh longc buoz zoux daaih nyei ga'naaiv. Weic naaiv dorngc gorngv Tin-Hungh mv nyungc eix leiz naaic hnangv nor, hnangv nor dorngc oc. Se gorngv taux mbuo zoux nyei sic dorngc Tin-Hungh naaic, yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh dingc ninh mbuo fingx nyei mienh weic zuqc hnyouv Tin-Hungh gorngv taux yiem Nzamc Leiz-Latc Sou fih hnangv, Cuotv I^yipv Sou fih hnangv oc. Ninh gorngv meih mbuo oc mingh zaangc, Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv daaih, mv baac mbuo mingh zaangc dongh zienh longc buoz diu douz daaih, longc buoz waac daaih. Ninh mbuo maaih m'zing mv baac mangc mv buatc, maaih nzuih mv baac mv haih gorngv, maaih m'normh mv baac muangx mv haiz. Se gorngv mbuo qiemx zuqc mingh heuc ninh, mangc gaax ninh haih tengx mbuo nyei fai? Mv haih oc. Mv baac naaiv se gorngv mv dorngc nor, mbuo zoux domh mienh, mienh yie gorngv naaiv mbuo gauh bieqc hnyouv deix oc. Mbuo dorh fu'jueiv kouv gorqv, weic zuqc zinh ndaangc mienh gorngv dorh fu'jueiv kouv nor, mbuo mv maaih jiex fu'jueiv mienh naaic, mbuo gorngv dorh kouv mbuo laaic duqv naaic domh mienh gong. Mv baac mbuo ganh maaih fu'jueiv daaih mbuo hiuv duqv nyei, lungh muonz zanc ninh mbuo mv longx, mbuo ziangh muonz jiez sin daaih mangc ninh mbuo. Ninh mbuo nyiemv oc, ninh mbuo nyie mbuo zuqc nyie. Mbuo hiuv duqv naaic daaih kouv nyei. Mv baac mbuo mv bieqc hnyouv naaic hnangv nor. Mv dauh fu'jueiv nor meih dorh ninh mbuo hlo, dorh kouv gorx, meih mv maaih nyanc meih zungv siev jienv zoux bun ninh mbuo nyanc. Meih zoux nyungc-nyungc tengx nzengc ninh mbuo oc. Meih maaih nyei naaic, meih ganh naaic jiemc gorngv meih ganh zungv kouv gorx, mv baac nyungc-nyungc meih maaih, meih ninh mbuo tengx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo haih zoux oc, ninh mbuo ganh haih yiem ninh mbuo nyei maengc, haih ziangh ninh mbuo maengc aqv. Liuz ninh mbuo buangh zuqc dauh mienh nor, buangh zuqc dauh mienh nor ninh mbuo laaic duqv meih mv haiz, mv baac meih yiem ken meih haiz nyei. Ninh mbuo gorngv mbuox naaic ninh mbuo duqv taux norm dorngx naaiv mv zeiz laaix zuqc dongh tengx ninh mbuo jiex daaih mienh lorqc, mv baac laaix dongh mv dauh ga'naaiv naaiv, dongh mv nyungc ga'naaiv naaiv. Mv gunv ninh mbuo gorngv haaix nyungc baac, laaix mv dauh mienh ga'hlen mienh fai ni, laaix mv deix doqc jauv fai ni, laaix haaix nyungc baac dongh zienh nyei jauv oc. Liuz mv bun taux, mv zieqv duqv taux dongh cin-ndaangc tengx ninh mbuo nyei wuov deix die maac muoz-doic yiem ga'hlen nyei dorngx mv zieqv duqv oc. Liuz bun dongh ninh mbuo duqv nyei taux ganh dauh mienh duqv zipv. Zaangc zienh naaic hnangv nor nyei, zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv oc, mbuo mv zieqv duqv, mv baac mbuo bun dongh mbuo nyei maengc naaic dongh zeix daaih nyei mienh zoux daaih nyei sic. Weic naaiv oc, Tin-Hungh oc, dingc ninh mbuo zuiz mbuo buatc nyei hnangv, da'yietv njiec cuotv I^yipv Deic-Bung oc, cuotv jienv mingh ziangh hoc Mose faaux gu'nguaaic mbong mingh oc, 40 hnoi 40 muonz oc. Ninh mbuo gorngv, O, naaic daic mingh lorqc, Tin-Hungh daaih caux dauh mienh gorngv waac daaih lauh naaic, mv maaih haaix dauh yiem naaic daaih lauh aqv. Mbuo zorqv mbuo nyei jiem daaih zoux norm ngongh dorn daaih zaangc oc, weic zuqc dongh dauh ngongh dorn njoux mbuo. Mose njiec daaih ninh jiex jiex oc, 10 diuh lingc oc, ninh zoi njiec waaic nzengc, ninh jiex jiex gorx. Liuz ninh hnangv nor zoux oc, ninh zorqv dauh ngongh daaih morngh muonc dauh, heuc deix mienh hopv oc. Liuz deix mienh zuqc daic nzengc oc, ninh mbuo zoux. Haaix dauh caux Tin-Hungh yiem mv bung, haaix dauh yiem wuov bung oc, yiem wuov bung nyei mienh dongh mv muangx Tin-Hungh mienh zuqc daic nzengc. Tin-Hungh hnangv nor dingc bun ninh mbuo, yietc kang jiex kang jiex kang weic zuqc ninh mbuo zaangc zienh. Corc meih mangc taux I^saa^laa^en Mienh oc, nzunc baav naaic ndau nqoi daaih nyanc ninh mbuo, nzunc baav naaic maaih naang daaih nyorqv ninh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo hnyouv ndongc haaix oix zaangc nyungc zienh, oix zaangc zorpc nyei jauv, oix zaangc nyungc fangx dongh ninh mbuo haih mangc duqv buatc. Weic naaiv zorqv mbuo mingh taux yie mbuo biauv nor, mv zeiz gorngv hnangv zinh ndaangc loz-hnoi nor, yie mingh taux dieh norm deic-bung nor maaih deix mienh oc, ninh mbuo bieqc taux ninh mbuo biauv nor maaih norm ziepc nzaangc jaax yiem jienv gaengh ndaangc fai? Nor maaih deix naaiv mv benx haaix nyungc oc. Corc mbuo mv benx zaangc nyei jauv naaic. Mv baac fai maaih haaix nyungc fai oc, yie mbuo biauv naaic mv maaih nyungc deix jauv. Weic zuqc mv maaih nyungc fangx oc, mv maaih dauh buatc liuz Yesu waac fangx daan jienv nyei. Maaih deix buatc Yesu fangx maaih biei ndaauv nyei, hnangv nor mv horpc nor, maaih deix mienh zuotc jienv laaix duqv hnangv nor. Weic zuqc mv maaih dauh buatc fangx oc, mv deix fangx naaiv mv maaih haaix nyungc beiv duqv taux naaic. Aa deix gorngv mbuox mbuo fangx naaic mv dorngc, mv baac zaangc deix jauv naaic dorngc. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, ninh gorngv taux mbuox mbuo, wuov nzunc hnoi nor mv maaih nyungc haih beiv duqv. Mv deix miuc-fangx naaiv dorngc naaic weic zuqc mv maaih nyungc oc haih beiv duqv Tin-Hungh. Weic zuqc benx Tin-Hungh, Tin-Hungh naaic nduqc nyungc hnangv, mv maaih nyungc haih beiv duqv baamh mienh zoux daaih nyei naaic. Mbuo mv haih dorh daaih beiv haaix nyungc. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Yesu ganh gorngv jienv mbuox ninh oc, Yesu ganh gorngv mbuox wuov dauh sieqv dorn, yiem Yo^han Sou da'feix zaang 24 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh se lingh wuonh. Tin-Hungh se lingh wuonh fai Singx Lingh oc. Ninh gorngv zaangc ninh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic oix zuqc longc hnyouv, dongh Singx Lingh mbuox mbuo mengh baeqc yiem Ging-Sou nyei waac liuz longc zien leiz zaangc. Weic naaiv yiem I^saa^yaa Sou Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, I^saa^yaa Sou 40 zaang 25 yiemc gorngv, Ging-Sou gorngv jienv oc, meih mbuo dorh haaix nyungc daaih beiv yie? Haaix dauh caux yie fih hnangv? Maiv maaih haaix dauh. I^saa^yaa Sou 40 zaang 25 yiemc. Dorh miuc-fangx daaih zaangc oc. Naaic mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux Tin-Hungh. Naaic mv maaih haaix nyungc oc, naaic gengh mv horpc, naaic benx zuiz. Weic zuqc mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux Tin-Hungh. Naaiv yie gorngv naaiv mbuo mv bieqc hnyouv naaiv gorngv nyungc waac-fangx oc. Zinh ndaangc maaih dauh nqox nor, maaih dauh nqox naaiv mingh qam jienv dauh sieqv. Ninh bingx jienv qam jienv dauh sieqv, laaic duqv ninh auv mv buatc nor. Liuz ninh bingx jienv qam jienv dauh sieqv oc, yiem jienv naaiv liuz ninh auv taux daaih, O, meih maah! Mv duqv bieqc hnyouv dorngc, mv duqv bieqc hnyouv dorngc. Yie buatc wuov dauh sieqv nzueic gorx liuz, yie jangx taux meih, yie hnamv taux meih, yie qam jienv ninh mv baac yie jangx meih, yie gorngv ninh naaic div meih, ninh naaic beiv meih nor. Meih sienx gorngv dauh auv sienx nyei fai oc? Hngongx jiex nyei auv mv baac mv sienx naaic oc. Zeiz hnangv. Maaih dauh gorngv, O, gengh zeiz mv baac lorqc. Dauh die naaic daaih ninh qam jienv dauh sieqv naaic daaih ninh jangx taux yie oc. Weic naaiv naaic zaangc zienh zaangc miuc-fangx naaic hnangv nor. Meih gueic njiec mingh baaix miuc-fangx fai gueic njiec mingh zaangc miuc-fangx oc. Meih gorngv naaic Yesu nyei fangx haah, naaic Yesu nyei ga'naaiv haah, mbuo buatc maaih ziex nzangh yiem mbuo naaiv, yiem jienv naaiv mbuo mv maengx ga'hlen mbuo buatc nyei. Maaih norm baav dorngx ninh mbuo gapv zunv naaic ninh mbuo zaangc zienh, zaangc fangx, zaangc ziex nyungc ndiangx, zaangc ziex nyungc diemv kaaix, zaangc ziex nyungc oc. Ninh mbuo, O, mv deix naaiv yie div Yesu, div naaiv mv maaih haaix nyungc haih div duqv Tin-Hungh oc. Da'hnangv dauh lo nor, qam jienv dauh mienh, ninh mv haih gorngv mbuox mienh gorngv naaic, Yie qam jienv dauh sieqv dorn nor, mv baac yie jangx taux meih. Ninh nzueic hnangv meih nor, ninh fangx hnangv meih nor, ninh nyei juoqc setv hnangv meih nor, ninh nyei fiem-fingx hnangv meih nor, maiv maaih haaix dauh hnangv nor sienx naaic. Fih hnangv nyei oc, zaangc miuc-fangx nyei mv baac daaih hnangv nor. Mv dauh auv naaic, guai nyei auv naaic maiv haih sienx naaic, hngongx nyei auv mv horpc zuqc sienx. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oc. Meih dorh miuc-fangx daaih zaangc, mv baac gorngv naaiv se zoux hnangv yie jangx taux Tin-Hungh, meih mv haih hnangv nor zoux naaic. Da'nyeic diuh leiz naaic gorngv taux gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic ninh nzaeng jienv mbuo. Weic zuqc haaix nyungc Tin-Hungh ninh nzaeng jienv mbuo? Weic zuqc ninh se cing-nzengc nyei. Cing-nzengc nyei nzaeng horpc zuqc nzaeng nyei oc. M'daaih hnangv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nzaeng jienv benx cing-nzengc nyei nzaeng oc. Liuz Tin-Hungh mv baac nzaeng jienv weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Nzaeng mv oix bun mbuo zaangc zienh, mv oix bun mbuo mingh dorngc nyei jauv. Weic haaix nyungc Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, heuc mbuo mv duqv zaangc zienh? Weic mv oix bun mbuo baaix miuc-fangx. Mbuo, mbuo zaangc Tin-Hungh hnangv. Ninh gorngv weic mbuo yiem caux ziangh haih nangh haih mingh haih daaih se weic Tin-Hungh. Tin-Hungh mv oix bun mbuo zaangc zienh weic zuqc ninh bun mbuo maaih maengc ziangh. Mbuo haih mingh haih daaih naaic weic Tin-Hungh oc. Weic naaiv ninh mv oix bun mbuo zaangc dongh dieh nyungc dongh mv haih, dongh mbuo longc buoz zoux daaih nyei ga'naaiv. Gong-Zoh Sou 17 zaang 28 yiemc naaic, mbuo ziangh weic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv ninh gorngv taux mbuo mienh nyei pou-tong nyei waac nor, maaih leiz gorngv diemv-diemv qiex maaih tauv naaic bun meih jangx taux Tin-Hungh, dongh bun meih maaih maengc ziangh, meih haih mingh haih daaih, meih laamz yietc mbiec, laamz yietc laamz naaic, meih horpc zuqc jangx taux Tin-Hungh, dongh bun meih haih hnangv nor zoux. Weic naaiv meih ziangh naaic meih zuqc jangx taux Tin-Hungh, meih zuqc buoqc zaangc ninh. Mv zeiz buoqc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, mv zeiz buoqc zaangc miuc-fangx longc buoz diu doz daaih fai waac daaih nyei ga'naaiv. Weic naaiv jienv nyei oc, da'nyeic diuh leiz-latc naaic donv taux mbuo, mv bun mbuo baaix miuc-fangx. Mv zeiz fangx oc. Maaih deix hnangv nor, mbuo gorngv, Ov, hnangv nor nor yietc nyungc fangx aqv, mv maaih fai oc. Fangx mbuo buatc mangc ndau ga'hlen nor mbuo buatc nyei oc, maaih ziex nyungc fangx yiem naaiv. Maaih ziex nyungc fangx gorngv jienv Ging-Sou nyei waac oc, bun mbuo jangx taux nzueic nyei jauv. Mbuo mv maaih dauh gueic njiec baaix naaiv deix fangx. Naaiv deix fangx naaic benx nzueic nyei jauv. Fangx caux miuc-fangx naaic mv fih hnangv oc. Yietc nyungc haaix nyungc mv fih hnangv oc. Bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor hiuv duqv mi'aqv. Fangx nor mbuo mangc benx nzueic ga'naaiv, bun mbuo doqc Ging-Sou, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc nzueic nyei ga'naaiv. Hnangv nor naaic mv dorngc. Mv baac miuc-fangx naaic dongh mbuo gueic njiec baaix fai mbuo laaic duqv naaic jienv, naaic duqv naaic daaih tengx duqv mbuo. Hnangv yie gorngv nor, yie mingh taux norm deic-bung mingh oc, buatc ninh mbuo mienh ngorc hnaangx kouv gorx. Mv baac ninh mbuo maaiz dongh jaaix jiex nyei biouv daaih an jienv norm ga'naaiv. Yie caux jienv ninh mbuo mingh huox oc, buatc ninh mbuo maaiz duqv norm miuc-biauv, miuc nyei biauv faix daaih. Liuz dorh jienv caux jienv yie bieqc jienv cie oc, dorh jienv caux jienv bieqc jienv cie jauv mingh taux ninh mbuo biauv mingh an jienv naaic. Buatc ninh mbuo don jienv oc, buatc ninh mbuo ga'hlen laangz zong mienh haaix dauh maaih don jienv nyei. Liuz ga'ndiev yie mangc ga'ndiev ndau oc, buatc maaih ziex nyungc biouv jaaix biouv, hiuv duqv gorngv yiem ninh mbuo deic-bung naaic maaiz mv jiex nyanc. Yiem deic-bung naaic mbuo nyei nor grape oc, a'ngunc biouv, apple naaic mbuo maaiz mv jiex oc. Deix ga'naaiv naaic jaaix nyei biouv, mv baac buatc ninh mbuo maaiz daaih ndui jienv ga'ndiev, buatc huv nzengc aqv oc. Mv baac ninh mbuo yiem biauv mienh naaic ninh mbuo ngorc jienv yiem. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo naaic ninh mbuo maaiz daaih bun ninh mbuo zienh nyanc, ninh mbuo baaix naaic. Yie hnamv yiem hnyouv yie gorngv, a'jang meih caux yie yietc jauv mingh taux ndiev maengx buatc ninh mbuo zoux daaih ziex cin norm ndui-ndui nyei naaic. Liuz meih zorqv nzuonx naaiv daaih liuz meih an jienv naaic, liuz meih zorqv biouv an jienv naaic gorngv naaic meih nyei zienh dongh naaic mi'aqv. Hnangv nor naaic dongh wuov deix zoux deix mienh zungv gauh guai nor ga'naaiv. Mv baac ih zanc naaiv lungh ndiev naaic maaih mienh hnangv nor zaangc naaic weic zuqc ninh mbuo m'zing, zuqc mienv buang jienv ninh mbuo m'zing, bun ninh mbuo zaangc zienh, mv zeiz zaangc Ziouv dauh. Zinh ndaangc mbuo hnamv taux oc, ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc mbuo zaangc zienh dongh mbuo mv gaengh duqv hiuv duqv taux ziangh hoc naaic hnangv nor. Yie gorngv taux ziex nyungc yiem nyei maengc zinh ndaangc yie jangx zuqc yie gorngv mbuox mbuo, dongh zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo zoux nyei naaic, zorngv mbuo hnamv taux mbuo zaah taux nor, mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz jauv. Mv baac weic zuqc mbuo yiem hmuangx ga'ndiev, yiem mienv buoz ndiev lorqc, mbuo maiv doic cai, weic zuqc ninh mbuo gunv jienv mbuo gamh nziex jienv naaic taux. Mbuo mv zuqc gorngv cai taux ninh mbuo zoux jauv, mv baac mbuo naaic taux naaiv ninh mbuo mv haih dau mi'aqv. Deix jauv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Weic naaiv Tin-Hungh ninh gorngv taux gorngv bun mbuo zuqc faix fim nyei mv duqv zaangc taux miuc nyei jauv, longc buoz waac daaih nyei fangx fai. Wuov zanc yie haih gorngv mbuox mbuo, yie ziex nzunc gorngv mbuox mbuo ni oc, yie mienh zoux mienv nor, yie zoux fu'jueiv hiuv duqv mingh taux oc, buatc mienh waac fangx daaih an jienv njongc, ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo mienv nor, yie hnyouv hnamv gorngv naaic haaix dauh waac duqv naaic haih oc, waac daaih nor benx guai mienh oc. Horpc zuqc zaangc deix zeiv nor, horpc zuqc zaangc dongh waac dauh haah nor, haaix dauh bun waac dauh ga'haaix nor, mangc haaix dauh zeix dauh waac dauh, mbuo hnamv mingh hnamv daaih nor, haaix dauh zeix waac dauh naaic, mbuo horpc zuqc zaangc dongh zeix waac dauh aqv. Gorngv mingh gorngv daaih naaic Tin-Hungh dongh zeix waac dauh, waac dauh mienh waac duqv fangx daaih, mv baac mienh zungv zaangc dongh zeix daaih dauh mienh zaangc dongh waac daaih nyei fangx. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, se gorngv mbuo mv haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nor, mbuo mv haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh oc, weic zuqc hnyouv Tin-Hungh naaic ninh benx doz, benx cing-nzengc nyei. Ninh zeix mbuo daaih, mbuo horpc zuqc zaangc zeix daaih dauh Ziouv. Mbuo baamh mienh zoux nyei naaic mv maaih haaix nyungc haih div duqv, mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo mv haih baaix deix ga'naaiv oc. Yie nzuonx yie mbuo muoz-doic biauv mingh oc. Yie mbuo taux ninh mbuo biauv mingh, ninh mbuo gorngv naaiv ninh mbuo nyei mienv yiem norm dorngx longh nor, ninh mbuo zoux daaih mv deix ndiangx naaiv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv meih nyei mienv haih yiem duqv naaic naaic, haaix dauh zoux deix ndiangx oc? Ninh gorngv, O, haaix dauh zoux. Yie gorngv, Se haaix dauh zoux deix ndiangx daaih haih zunc duqv mbuo mienv bieqc naaic yiem duqv nor, m'dauh mienh zungv gauh henv mbuo nyei mienv mi'aqv. Ninh gorngv, Mv baac lorqc, naaic mienh zunc bieqc mingh yiem naaic duqv nyei. Yie gorngv, Haaix dauh haih zoux duqv naaic, haih heuc duqv mbuo mienv bieqc duqv norm dorngx yiem nor, m'dauh mienh gauh henv mbuo nyei mienv oc, weic zuqc ninh haih heuc zunc duqv mbuo nyei mienv. Janx nyei Taiv waac heuc สั่ง nor nyei. Yie gorngv naaic ninh zungv haih สั่ง duqv mbuo mienv bieqc naaic nor, naaic horpc zuqc ninh gauh henv hnangv. Ninh mbuo hnamv liuz ninh gorngv ninh mv oix caux yie gorngv oc, liuz ninh mbuo mingh ninh mbuo nyei mi'aqv. Yie zueiz jienv caux ninh mbuo gorngv, yie mbuo muoz-doic oc naaic, bun mbuo mangc taux se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux miuc-fangx naaic dongh haaix nyungc oc. Miuc-fangx naaic, miuc-fangx caux fangx naaic i nyungc ganh nyungc naaic. Miuc-fangx naaic dongh mbuo hnamv nyei, dongh mbuo gamh nziex nyei, dongh mbuo zoux nyei, dongh mbuo funx maaih jaax-zinh nyei. Miuc-fangx naaic hnangv nor, fangx an jienv njongc nor ndortv waaic mv benx haaix nyungc lorqc. Mv baac miuc-fangx an jienv huaav ga'hlen nor, o, jaaix gorngv bun mbuo, jienv gorngv bun mbuo. Yie mbuo deic-bung oc, maaih dauh mienh laengz siev ninh nyei maengc, weic zuqc ninh nyei maengc oc, mienh daaih nimc ninh deix miuc-fangx. Mienh zoux ninh mbuo mienv daaih ndiux jienv ninh mbuo biauv, mbuo deic-bung oc. Liuz ninh mienh daaih nimc naaic, jiez sin daaih waan congx naaic, mv hiuv duqv goiv waan congx zungv mangc mv buatc oc. Ninh zingh maengh nyei mienh, mv baac gorngv zoux haeqv mienh waan congx buonv zuqc ninh ganh sieqv bueix jienv maengx daic mi'aqv. Weic zuqc naaic jienv haic bun ninh, jaaix haic bun ninh. Mv baac corc goiv fangx nor mienh zorqv naaic, mbuo hnangv nor zoux, ndortv yietc dauh sieqv oc, weic zuqc naaic benx jaaix bun ninh, jienv bun ninh, benx ninh nyei miuc-fangx, benx ninh nyei mienv. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuo oc, meih nyei miuc-fangx naaic, yiem meih maengc nor, meih hnyouv caux meih maengc naaic, miuc-fangx naaic mv daan gorngv, maaih deix mienh gorngv hnangv nor, miuc-fangx nor zuqc longc buoz doqc, longc buoz doz daaih, longc buoz diu daaih, longc buoz waac daaih fai benx miuc-fangx fai oc. Ging-Sou aengx gauh ndo daaih naaic. Miuc-fangx naaic mv daan gorngv longc buoz waac daaih, longc buoz diu daaih, longc buoz doz daaih nyei ga'naaiv oc, dongh mbuo mangc duqv buatc nyei. Miuc-fangx naaic mv baac yiem hnyouv caux yiem maengc, dongh mv zeiz oc, mv ndiangx yaac mv zeiz hieqv, mv zeiz la'bieiv zoux daaih nyei yaac maaih miuc-fangx. Maaih ziex dauh oc, ninh mbuo nyei miuc-fangx yiem ninh mbuo maengc naaic benx zinh nyaanh nyei jauv, weic zuqc zinh nyaanh naaic jaaix jiex, gauh jaaix Tin-Hungh oc. Yie mbuo laangz zuqc maaih dauh hnangv nor, yie gorngv mbuox mbuo, naaiv corc hmeiv hnangv. Douz zieqc jienv biauv oc, haaix dauh tiux cuotv nzengc mi'aqv. O, naaiv gu'nyuoz maaih deix haaix nyungc sieqv-jeiv ga'naaiv, mbuo nyei nyaanh limc haaix nyungc ga'naaiv fai, hmeiv fai haaix nyungc ga'naaiv fai, mbiorngz-gux fai, oix zuqc tiux bieqc mingh caangv dangh oc. Mv zeiz nor, mv maaih deix loh, deix naaic mbuo nyei yietc seix mienh nyei zornc nyei ga'naaiv. Tiux bieqc mingh oc. Ninh nyei fun mbuo mv hiuv duqv gan jienv ninh tiux bieqc mingh oc. Liuz douz zieqc jienv gu'nguaaic ndortv jienv daaih, daic nzengc. M'dauh gux caux jienv ninh fun mbuo oc, yiem yie mbuo laangz. Yiem naaic daaih yiem yie mbuo norm dorngx laangz yaac mv benx yiem oc, weic zuqc mienh daic liuz hnangv nor. Wuov zanc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, mv oix mingh bung jauv. Yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux, weic zuqc naaic mv zeiz gorngv ga'naaiv hnangv, mv baac haaix nyungc jaaix bun mbuo oc. Maaih deix naaic mv zeiz waaic nyei sic mv baac benx miuc-fangx. Maaih deix naaic hmuangv doic zungv haih benx miuc-fangx bun ganh nyei oc. Nyei hmuangv doic naaic jienv gauh jienv jiex Tin-Hungh. Nyei haaix nyungc naaic, haaix nyungc baac yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo hnyouv naaic gauh jienv Tin-Hungh naaic benx miuc-fangx bun taux mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor nyei Ging-Sou nyei waac njaaux taux naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Maaih deix oc, mv gunv gorngv nauc nyitc nyei jauv fai ni, mv gunv haaix nyungc baac, ih jaax hnoi naaic maaih ziex nyungc miuc-fangx, dongh mv zeiz longc buoz, mv zeiz longc buoz diu doz waac daaih nyei miuc-fangx. Mv zeiz an jienv ndau bun mienh gueic njiec baaix, mv baac miuc-fangx dongh yiem hnyouv bun Tin-Hungh mv zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc oc, wuov zanc hnoi mbuo mangc taux, mbuo mangc taux hnangv, mv daan hnangv ih jaax hnoi naaic, hnangv yie gorngv nor, mbuo naaic gaax, yie hnangv nor zorqv guangc mv deix miuc-fangx cuotv nyei maengc. Yie sienx gorngv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv oc, setv mueiz nyei nyutc zeiv. Setv mueiz nyei nyutc zeiv naaic, mienh oix hnamv duqv njien-youh nyei jauv, duqv hnamv taux baamh gen nyei jauv camv jienv faaux, waaic nyei sic camv jienv mingh. Mv baac mbuo haih hingh oc, haih hingh mv deix jauv bun mv maaih miuc-fangx yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh jauv oc. Baaix miuc-fangx benx nyungc domh zuiz hoic taux mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Tin-Hungh oix mbuo hnamv Tin-Hungh. So da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, gorngv duqv mbuo zuqc mengh nyei oc, gorngv taux Tin-Hungh nyei leiz caux Tin-Hungh leiz-latc. Da'yietv nyungc mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaic, Tin-Hungh nyei leiz-latc. Liuz da'nyeic nyungc mbuo zuqc gorngv duqv mengh taux Tin-Hungh nyei leiz-latc. Mv diuh leiz-latc naaiv hniev gorx donv taux mbuo oc. Yie oix bun mbuo mangc muonc deix taux naaiv. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 5 yiemc ninh gorngv, maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-mienv, yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Yie oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Zaangc zienh zaangc miuc-fangx, longc buoz diu doz waac daaih nyei mienh oc, Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo taux buo biei doic zeiv-fun. Mv maaih eix leiz gorngv die zoux nyei zuiz Tin-Hungh dingc dorn mv zeiz. Mouz laanh mienh zoux zuiz ninh mbuo ganh ndaam-dorng ninh ganh zuqc dingc. Mv baac maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh gorngv nyei eix leiz naaic, miuc-fangx naaic se benx zuiz, zuiz naaic hniev haic, zuiz jaax-zinh naaic haih hoic taux buo biei doic zeiv-fun. Hnangv haaix nor? Mbuo mangc oc, gorngv mbuo zoux nyei jauv naaic mv daan gorngv hoic zuqc mbuo, mv maaih nyungc zuiz hoic taux mbuo. Yiem naaiv naaiv mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, mv maaih nyungc zuiz meih zoux daaih hoic zuqc meih ganh. Mv maaih nyungc zuiz. Cuotv taux mbuo nzuonx mingh oc, mbuo hnamv taux liuz mbuo daaih dih nzunc mbuo daaih buangh zuqc yie nor, mbuo naaic gaax, haaix nyungc dongh mbuo hiuv duqv zoux nyei zuiz naaic hoic zuqc mbuo ganh hnangv, mbuo daaih mbuox yie, weic zuqc mv maaih nyungc. Ging-Sou gorngv mv maaih nyungc zuiz. Weic naaic hiuv duqv gorngv mv maaih nyungc zuiz haih mbuo ganh zoux daaih hoic zuqc mbuo ganh hnangv. Nyungc-nyungc zuiz mbuo zoux daaih hoic zuqc mbuo ganh, hoic zuqc mbuo nyei hmuangv doic, hoic zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh, hoic zuqc jiu-baang doic. Nyungc-nyungc zuiz hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh gorngv, naaiv naaic bun mbuo mangc taux ninh gorngv, mv zeiz gorngv die zoux nyei zuiz Tin-Hungh dingc ninh fu'jueiv. Mv baac die zoux nyei zuiz naaic, se gorngv ninh mv yienc ninh zoux nor, dorn naaic haih zuotc jienv zoux, liuz yietc doic jiex yietc doic naaic zoux waaic jienv mingh. Corc mbuo mangc oc, sorng maaih jienv gu'nguaaz nyei ziangh hoc oc, maa longc njuoqc oc, longc ziex nyungc nor, cuotv seix daaih dauh gu'nguaaz daaih hnangv nor, gauh camv daaih naaic, dingc hnoi gu'nguaaz hlo daaih ninh yaac zuqc longc njuoqc. Weic zuqc ninh faix nyei ziangh hoc ninh zungv qiemx zuqc haic aqv. Mv baac yie gorngv taux naaiv oc, bun mbuo ih jaax buatc nyei, mv baac yie gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux loz-ngaengc waac. Loz-ngaengc waac maaih buo doic mienh, maaih ong, maaih dorn, maaih fun oc, buo doic mienh. Weic zuqc ninh mbuo hnangv nor zoux Tin-Hungh gorngv nyei waac oc, heuc mbuo ninh mbuo mv duqv gueic njiec baaix miuc-fangx. Ninh mbuo mv zorqv gengh gueic njiec, mv baac ninh mbuo baaix dorngc, ninh mbuo baaix dorngc buoqc zaangh dorngx oc. Ong zoux dorngc, die zoux dorngc, fun zoux dorngc, liemh mangc buo kang ndongc haaix hoic oc. Da'yietv dauh oc, nyungc zeiv yiem Ging-Sou waaic nyei nyungc zeiv. Zinh ndaangc maaih dauh hungh naaiv heuc Utc^si^yaa oc. Utc^si^yaa yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh 26 zaang. Da'nyeic Zunh Doic Douh 26 zaang oc, gorngv taux dauh Utc^si^yaa naaic ninh benx longx nyei dauh hungh. Longx dauh hungh mv baac maaih hnoi naaiv ninh jiez gorn, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh ziex ziex nyungc, ninh jiez gorn ninh henv. Ninh mbuo deic-bung henv, ninh zoux hungh oc, benx dauh henv nyei mienh weic zuqc Tin-Hungh bun ninh maaih qaqv haih mborqv duqv hingh. Ninh benx henv nyei yietc dauh hungh. Liuz ninh jiez gorn yiem hnyouv ceng-hlo zoux maux, ninh mv ei Tin-Hungh nyei waac. Ninh mv ei Tin-Hungh nyei waac heuc buoqc zaangc. Tin-Hungh gorngv haaix dauh oix daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, oix zuqc sai mienh daaih buoqc zaangc hnangv. Liuz sai mienh oix zuqc dorh ga'naaiv daaih ziec Tin-Hungh hnangv oc. Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox taux ninh mbuo. Mv baac ninh gorngv, yie zoux hungh, yie gauh hlo jiex zungv sai mienh, yie gunv nzengc norm deic-bung. Hnangv nor zuqc ninh mbuo oc, ninh yangh jienv jauv bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv mingh, gorngv ninh dorh ga'naaiv mingh ziec Tin-Hungh, ei ninh ganh nyei hnyouv. Ninh mingh taux wuov weic zuqc ninh nyei hnyouv zoux maux. Liuz sai mienh dangv jienv ninh gorngv, O, meih mv duqv mingh. Naaiv cing-nzengc jiex nyei dorngx kungx Tin-Hungh, kungx wuov Tin-Hungh heuc domh sai mienh mingh hnangv. Dangv jienv ninh oc, mv baac ninh qiex jiez ninh zoux maux, Tin-Hungh ziouc liemh zeih bun ninh oc maaih domh baengc, benx gomh huv nyei baengc yiem ninh buoz. Yiem wuov Da'nyeic Zunh Doic Douh 26 zaang 21 yiemc wuov, mv daan gorngv ninh mv duqv bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ninh gorngv, Se gorngv yie zoux hungh bieqc mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv, Tin-Hungh mv bun yie bieqc. Hnangv nor nor yie yietc liuz mv bieqc. Ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh biaux mi'aqv. Ninh zoux yietc dauh hungh yiem wuov I^saa^laa^en nyei fingx. Liuz lauh ninh daic mi'aqv, ninh dorn, ninh dorn nyei mbuox heuc Yo^ndam. Yo^ndam aah, yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh 27 zaang ninh gorngv, Yie nyei die zinh ndaangc gorngv ninh bieqc zaangc Tin-Hungh biauv, ninh hiuv duqv mv horpc zuqc bieqc, horpc zuqc domh sai mienh bieqc hnangv. Mv baac ninh bieqc oc, liuz mienh mv bun ninh bieqc, ninh hnangv nor butv baengc. Yie nyei seix oc, yie yietc liuz mv bieqc. Yie mv daan gorngv mv bieqc hnangv, yie zungv liemh Tin-Hungh mv mingh zaangc. Ninh nyei dorn zoux hungh oc, hnangv nor Yo^ndam. Mv daan hnangv oc, zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, yie oix zorqv guangc nzengc. Mienh oix zaangc haaix nyungc zienh naaic, sueih binc ninh mbuo zaangc. Ninh nyei dorn hnangv nor gorngv. Ong hnangv nor zoux oc, ong mingh zaangc dorngc liuz, ninh dorn hnangv nor gorngv oc. Liuz Zunh Doic Douh 27 zaang oc, taux ninh fun mi'aqv, buo doic mienh aqv. Da'yietv oc, Utc^si^yaa ninh nyei die oc, ninh nyei die hnangv nor mingh zaangc dorngc liuz maaih baengc daaih. Ninh gorngv, Hnangv naaic nor yie naaiv mingh yie mv bieqc zaangc. Ninh nyei dorn zoux hungh heuc Yo^ndam oc, yiem Zunh Doic Douh 27 zaang ninh gorngv, Yie nyei die hnangv nor bieqc zaangc hnangv nor nor, yie yietc liuz mv bieqc. Yie yaac bun mienh sueih binc mienh zaangc zienh, zaangc Tin-Hungh nyei ga'naaiv sueih binc ninh mbuo guangc nzengc mv longc. Liuz ninh maaih dauh fun oc, da'faam wuov doic mienh heuc Aahatc. Aahatc oc, yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh 28 zaang oc. Ninh buatc ninh nyei ong oc, mv bieqc zaangc. Weic zuqc ninh hnangv nor bieqc liuz zuqc maaih baengc, weic zuqc ninh zoux mv horpc Tin-Hungh, zaangc mv horpc Tin-Hungh liuz ninh hnangv nor maaih baengc liuz oc. Buatc ninh nyei die gorngv, ninh die gorngv, Yie liuz mv buoqc zaangc. Ninh dorn gorngv, ninh nyei fun hnangv nor gorngv, ninh fun gorngv, Nyei ong mv zaangc. Nyei die yietc liuz mv mingh bieqc zaangc Tin-Hungh biauv. Yie oc, mv daan gorngv yie mv zaangc Tin-Hungh, mv bieqc Tin-Hungh biauv oc, yie zaangc zienh. Yie mingh zaangc zienh. Ninh hnangv nor zoux, ninh nyei fun oc, mbuo buatc nyei. Die oc, zoux dorngc. Dorn oc, zoux mv zaangc nyungc. Fun oc, mingh zaangc zienh. Hnangv nor ninh gorngv, Yie mangc gaax i bung ga'hlen maengx nyei mienh, ninh mbuo zaangc oc, Mbaa^an zienh nyei mienh. Nyungc Mbaa^an zienh naaiv oc, ninh mbuo, ninh gorngv hnangv nor, Yie zorqv nzengc zaangc Tin-Hungh ga'naaiv mborqv waaic nzengc, mv bun mienh zaangc Tin-Hungh, yietc zungv zaangc zienh nzengc. Tin-Hungh nyei ga'naaiv ninh mborqv waaic nzengc oc. Naaiv Tin-Hungh nyei fingx nyei mienh, zoux hungh nyei mienh oc. Tin-Hungh nyei fingx nyei mienh, Tin-Hungh ginv daaih mienh, liuz heuc zungv mienh zaangc zienh. Mv daan zaangc zienh hnangv, ninh mbuo maaih nyungc heuc Molek. Molek naaic ninh mbuo zaangc nyungc zienh, yietc dauh m'sieqv dorn ninh mbuo zoux daaih hlo hieqv oc. Ninh mbuo buov jienv douz yiem mv ndaangc nza'hmien, liuz zoux jienv i norm hieqv maaih jienv buoz nyei yiem mv ndaangc. Liuz nor ninh mbuo buov jienv hieqv, buov jienv douz yiem ga'ndiev, douz naaic jorm gorngv fungc oc. Liuz zoux norm hieqv jorm gorngv liuz, haaix dauh zorqv ninh mbuo fu'jueiv an jienv naaiv nor, zaangc ninh mbuo zienh, yie an jienv naaiv fu'jueiv yuqc nzengc, douz buov nzengc mi'aqv oc. Ninh gorngv hnangv nor nor, Yie zorqv nyei faqv daaih mingh buov zaangc zienh. Die oc, mingh zaangc dorngc. Dorn mv bieqc mingh zaangc. Fun oc, dorh ninh nyei faqv mingh zaangc zienh, buov ziec zienh. Mv daan gorngv zaangc zienh hnangv, buov ziec zienh. Ninh ong zoux dorngc Tin-Hungh, zuqc zunc cuotv zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. Ninh nyei die yietc dangh mv bieqc zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. Ninh nyei fun oc, zaangc zienh, zoux zienh nyei fangx daaih zaangc, heuc ninh mbuo baeqc fingx daaih zaangc. Ninh nyei zaangc Molek nyei ziex nyungc zienh, Mbaa^an zienh, dorh ninh ganh nyei fu'jueiv oc, ninh nyei faqv, mv dauh Utc^si^yaa nyei faqv mingh buov ziec zienh. Zaangc miuc-fangx hnangv nor, se daaih Ging-Sou ninh gorngv oc, maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-mienv, yaac maiv dungx zaangc ninh mbuo, weic zuqc hnangv nor Tin-Hungh nzaeng jienv mbuo. Mbuo zoux deix naaiv oc, dingc taux ziex doic mienh, biei doic mienh, buo doic mienh hoic taux. Mangc taux ziex dauh mbuo, ziex dauh mbuo hnamv taux mbuo ganh maengc oc, zuqc mienv hoic ziex nyungc. Mv baac mbuo corc zaangc nyei. Tin-Hungh naaiv, mbuo zaangc Tin-Hungh naaic ninh bun longx nyei sic bun mbuo. Ninh mv maaih hoic mbuo nyei jauv. Zaangc mienv oc, mbuo buatc mienv zeix mbuo, zaangc Tin-Hungh naaic ninh tengx mbuo. Hnangv nor naaic mbuo pou-tong mienh, hnamv duqv tong mienh, maaih haaix dauh gorngv zaangc Tin-Hungh oc? Hnamv tong oc. Yietc nyungc jeiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Longx nyei nyungc zeiv hnangv nor, jang mbuo mangc taux waaic nyei, waaic nyungc zeiv oc. Mbuo mangc taux die, dorn, fun, faqv oc, waaic nyei nyungc zeiv hnangv nor, weic die zoux nyei gong hnangv nor njiec. Mbuo mangc taux longx nyei sic, longx nyei nyungc zeiv oc. Mv baac cuotv I^yipv Sou 20 zaang 6 yiemc gorngv, Mv baac haaix dauh hnamv yie, ei jienv yie nyei leiz-latc zoux, yie ziouc hnamv ninh jiex taux 1000 doic. Zoux waaic nyei naaic hoic taux buo biei doic mienh zeiv-fun. Mv baac zoux longx naaic hoic taux tengx duqv 1000 doic mienh. Hnangv nor tengx duqv 1000 doic, longx nyei naaic tengx duqv ziex doic mienh. Mbuo buatc nyei oc, longx jiex naaic dongh mbuo zoux nyei naaic, mbuo mbuox mbuo fu'jueiv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Longx jiex mbuo haih zoux naaic, mbuo mbuox mbuo fu'jueiv buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Zinh ndaangc maaih dauh auv-guaav nor, mv dauh gux ninh mbuo ziepc nyei. Mv baac ninh gengh maaih hnyouv hnamv haic Tin-Hungh. Ninh mv haih zoux haaix nyungc, ninh maaih dauh sieqv oc. Maaih dauh sieqv, ninh nyei nqox mv hnamv Tin-Hungh benx. Mv baac mv dauh gux ninh hnamv haic Tin-Hungh, ninh njaaux ninh sieqv taux Tin-Hungh. Ninh sieqv nyei dorn oc, hiuv duqv ninh die naaic mv haih njaaux ninh benx. Ninh sieqv yaac njaaux ninh nyei fun taux Tin-Hungh nyei jauv, bun ninh fun haih gamh nziex Tin-Hungh, haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv dauh mienh oc, ninh nyei yietc nyungc zeiv yiem wuov 2 Ti^mo^tai Sou 1 zaang 5 yiemc. Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai, Yie jangx zuqc meih zien-zien sienx hnangv zinh ndaangc meih nyei gux Lo^itc. Mv dauh gux auv-guaav oc, ninh mbuo heuc Lo^itc. Ninh nyei sieqv heuc Yu^nitv. Ninh nyei fun oc heuc Ti^mo^tai. Ih zanc oc, 2000 lengh hnyangx oc, 2000 lengh hnyangx mbuo corc doqc taux ninh nyei fun zoux nyei gong. Ninh fun hnangv nor njaaux taux mbuo, ninh fun hnangv lunx nyei dauh zuqc zunh doz mienh mingh taux E^fe^so Zingh. Mv baac Baulo gorngv mbuox ninh, meih zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun mv norm zingh mienh zuotc. Jiex daaih 2000 hnyangx jiex daaih oc, mbuo hoqc taux ninh fun zoux nyei nyungc zeiv, hoqc taux mv norm jiu-baang njaaux nyei nyungc zeiv. Cin-cin doic mienh dongh naaiv oc, zoux longx nyei sic maah, yietc dauh naaiv weic yietc dauh gux. Yietc dauh gux njaaux taux ninh nyei sieqv, ninh nyei sieqv njaaux taux ninh nyei fun benx longx nyei sic, taaih Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh nyei sic, sienx wuonv Tin-Hungh nyei sic. Weic zuqc ninh hnangv nor zoux hnangv, tengx taux ih zanc oc, mbu'ziex cin doic. 2000 hnyangx jiex daaih mbuo corc buatc taux naaic hnangv nor. Ninh nyei daa gux sienx longx mbuox taux ninh maa, ninh maa mbuox taux ninh fun Ti^mo^tai. Naaiv mbuo mangc taux mbuo zoux ong nyei mienh mbuo gorngv, Yie gox nzengc aqv, yie fu'jueiv hlo nzengc aqv, yie daaih mv siaaux, mv zeiz. Zinh ndaangc deix baav mbuo zoux die nyei mienh, zoux maa mienh, mbuo zoux dorngc oc, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mouz laanh maaih nyei. Deix baav mbuo mv oix laengz mv baac maaih nyei oc. Zinh ndaangc yaac maiv haaix dauh mbuox mbuo, mbuo yaac mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Mbuo zoux domh mienh mienh deix baav mbuo njaaux dorngc mbuo fu'jueiv, zoux zingh nyungc dorngc mbuo fu'jueiv. Ih zanc mbuo fu'jueiv hlo nzengc aqv, mbuo mv maaih qangx nzuonx mingh aengx daaux nqaang yienc daaih liuz zorc dongh deix jauv dongh mbuo caux mbuo fu'jueiv zoux nyei jauv, mbuo haih caux ninh mbuo jiu tong, haih nyiemc zuiz, haih caux ninh mbuo gorngv waac horpc nyei jauv oc. Mv baac ih zanc mbuo haih yietc nyungc mbuo haih zoux naaic, mbuo haih tengx jienv mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv. Hnangv Lo^itc nor, haih tengx jienv ninh fun bun ninh haih zoux horpc nyei jauv, haih tengx jienv mbuo nyei faqv haih zoux horpc nyei jauv. Maaih deix mienh gorngv, Naaic mbuo nyei, ninh mbuo ganh fu'jueiv, ninh mbuo ganh zuqc mangc. Mbuo fungc oix hnangv nor. Zoux gux zoux ong nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv, 400 nyei mienh nyei zingh nyeic naaic, mbuo fu'jueiv, mbuo fun-faqv naaic benx mbuo nyei zingh nyeic, benx mbuo nyei fuqv bun taux mbuo. Weic zuqc mbuo haih mangc taux ninh mbuo nyei maengc liuz, buatc deix mbuo nyei maengc cuotv daaih tong taux ninh mbuo. Zinh ndaangc mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv nyei jauv, ih zanc ninh mbuo aengx zuotc jienv njaaux taux ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo njaaux nyei jauv naaic mv zutc mv zitc oix borqv jienv diqc doic mingh. Naaic mbuo nyei, mv gunv mbuo nzuonx seix mv baac mbuo zoux nyei corc haih borqv jienv mingh. Naaic jienv nyei bun taux mbuo zoux ong zoux gux nyei mienh, zoux daa ong daa gux nyei mienh, mbuo maaih qangx haih hnangv nor. Yiem mbuo deic-bung oc, yiem mbuo deic-bung naaic ganh nyungc nyei, yiem zinh ndaangc deic-bung naaic mbuo daaih juangc norm biauv oc. Mbuo zanc-zanc maaih qangx caux mbuo nyei fun mbuo nyei faqv jiu tong. Ih zanc mbuo mv hnangv nor oc, mv baac mbuo longc deix ziangh hoc, longc deix ziangh hoc lengc jeiv njaaux taux ninh mbuo, gorngv taux taux mbuo nyei jauv, zinh ndaangc mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo fu'jueiv naaic mv hiuv duqv lorqc. Weic zuqc haaix nyungc camv nyei, naaiv Meiv Guoqv deic-bung hlo daaih ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv zinh ndaangc mbuo ndongc haaix kouv oc. Weic zuqc ninh mbuo naaic mv duqv goix jiex ndiangx. Dih hnoi mbuo biauv maaih ndiangx hlo, mbuo heuc mbuo fun mingh tengx mbuo goix nzunc nor, ninh mbuo ndongc haaix mv haih la'kuqv mbuo nyei en zingh aqv. Zinh ndaangc mbuo goix ziangh nzong ndeic uix ninh mbuo oc. Ih zanc naaiv ninh mbuo goix diuh ndiangx ninh mbuo hiuv duqv ndongc haaix kouv. Hnangv yie gorngv, yie naaic yie mv goix jiex ndiangx, buatc mienh buov ziangh nzong ndeic mv baac mv goix jiex, duqv ndongc haaix kouv kouv mv hiuv oc. Yie goix daaih yie ganh ndiangx-dorn haqv i ziex nzunc daaih liemh qiex zungv haih zutc nyei oc. Jangx taux, o, maengx zinh ndaangc nyei domh mienh goix ziangh nzong ziangh nzong uix yie naaic, taux naaiv daaih naaic mbuo fungc mv zieqv duqv en zingh oc. Mbuo laaic duqv gorngv ih zanc mbuo ganh haih yiem aqv. Liuz mbuo la'kuqv mingh oc. Liuz bun yie jangx taux naaic, bun yie haih hiuv duqv taux naaic. Zuiz fai baaix miuc-fangx naaic, yietc nyungc hoic taux mbuo ganh, hoic taux mbuo nyei hmuangv doic, hoic taux mbuo nyei fu'jueiv, hoic taux mbuo nyei fun, hoic taux mbuo nyei faqv. Naaic hnangv nor nyei, Ging-Sou nyei waac gorngv taux naaiv, weic naaiv jienv gorngv bun mbuo, mbuo zuqc simv nqoi mv duqv baaix miuc-fangx. Corc mbuo zoux dorngc nor, mbuo nyei fu'jueiv gauh haih dorngc. Zeiz nyei oc, deix baav mbuo zoux zuqc nyei, fu'jueiv ganh haih ginv zoux dorngc yaac maaih nyei. Mv baac se gorngv mbuo zoux dorngc nor, fu'jueiv naaic hnangv nor haih ginv zoux zuqc. Ninh mbuo haih ginv duqv zoux zuqc mv baac camv ninh zoux waaic. Yie gorngv naaiv bun mbuo mangc taux hnangv nor. Maaih dauh mienh oc, ninh wuonx jienv loh. Ninh gorngv oc, ninh ndortv nzengc nyungc-nyungc. Ninh ndortv nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei oc. Ninh wuonx jienv loh weic zuqc ziex nyungc, weic zuqc ninh oc, ninh niouv cie zong zuqc mienh. Liuz zong zuqc mienh daic mingh oc. Liuz janx zorqv duqv ninh daaih diuv nquin nyei mienh. Liuz mv baac yietc zungv zunv daaih ninh gorngv taux weic nduqc nyungc hnangv, weic zuqc diuv oc, hoic zuqc ninh. Weic diuv oc, ninh ndortv ninh nyei hmuangv doic. Weic zuqc diuv oc, ninh ndortv ninh nyei gong. Weic zuqc diuv oc, ih zanc ninh zueiz jienv loh. Liuz mienh naaic gaax ninh oc, zoux haaix nyungc meih hnangv nor? Meih mbuo horpc zuqc hiuv duqv niaa, se gorngv meih jiez gorn ndortv meih hmuangv doic nor, meih hiuv duqv gorngv naaic, o, meih zoux nyei jauv naaic hoic meih hmuangv doic, meih nyei zuiz naaic hoic meih hmuangv doic aqv. Liuz meih zoux nyei zuiz naaic hoic meih ganh nyei gong, meih hnangv nor zoux naaic mv haih duqv. Ih zanc naaiv meih zueiz jienv loh, cie mv haih duqv niouv, meih zuqc wuonx jienv naaiv loh, zoux haaix nyungc meih hiuv duqv? Zoux haaix nyungc meih hnangv nor? Naaic mingh naaic daaih oc, ninh gorngv taux, ninh gorngv ninh faix coc ninh hlo naaic hnangv nor. Ninh gorngv ninh faix coc naaic ninh mv hiuv duqv oc, mv baac ninh koi duqv yien, koi refrigerator. Koi naaic daaih buatc diuv buangv nzengc gu'nyuoz mingh. Buatc ninh maa ninh die mbuo daaih hopv nyei. Ninh laaic duqv gorngv naaic daaih benx pou-tong nyei hopv, daaih hopv naaic somc nor, hopv wuom nor, weic zuqc koi gu'nyuoz naaic maaih jienv. Liuz ninh buatc ninh die ninh maa mbuo zoux, ninh daaih zoux, zoux gau ninh jiex inv daaih ih zanc hnangv nor. Mv gunv gorngv ninh ndortv hmuangv doic, ndortv gong nzengc, ih zanc wuonx jienv loh mv baac corc yiem naaic corc daaih mv haih ndutv. Yie gorngv yie eix leiz naaic, mbuo zoux nyei zuiz naaic, m'deix domh mienh gorngv, o, naaic yie zoux naaic, yie ganh hoic yie ganh hnangv fai mv zeiz oc. Maaih deix naaic ninh mbuo zoux ninh mbuo zungv hiuv duqv oc, hoic taux ninh mbuo fu'jueiv. Ih zanc naaiv hoic taux ninh mbuo fu'jueiv, hoic taux ninh mbuo fun, weic zuqc ninh mbuo fun mv maaih die mi'aqv. Zuiz naaic hnangv nor hoic taux ziex doic mienh. Da'faam nyungc oc, hnangv nor mbuo hnangv nor zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc daux gaux, mbuo zuqc zoux nyungc zeiv. Oix zuqc daux gaux caux zoux nyungc zeiv bun mbuo nyei hmuangv doic. Gorngv Tin-Hungh se jienv jaaix bun mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv baaix miuc-fangx, mv zaangc miuc-fangx oc, mbuo nyei maengc mbuo gengh zuqc zanc-zanc daux gaux ging jienv hnyouv, bun mbuo simv nqoi miuc-fangx nyei jauv, miuc-mienv nyei jauv, zaangc zienh nyei jauv. Deix baav mv zeiz longc buoz, longc buoz waac daaih, longc buoz diu doz daaih oc, mv baac dongh miuc-fangx dongh haih yiem hnyouv. Liuz mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih buatc ninh zien wuov dauh. Liuz mbuo haih zoux kuv nyungc zeiv oc, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei laangz zong mienh, mbuo nyei jiu-baang mienh, ninh mbuo haih mangc jienv. Mv daan gorngv mbuo oix zuqc bieqc hnyouv horpc zuqc taux Tin-Hungh nyei fiem-fingx, mbuo yaac oix zuqc gorngv duqv mengh taux Tin-Hungh nyei eix leiz-latc mbuox mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo oix zuqc daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic, weic mbuo nyei fu'jueiv, weic mbuo faqv. Naaiv naaic nyungc jienv Yesu gorngv oc, duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh aeqv, maaih haaix nyungc jaax-zinh bun meih? Yie naaic gaax mbuo, duqv lungh ndiev ndortv fu'jueiv naaic, maaih haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo? Mbuo bueix jienv mienh oc, ih hnoi oc, mbuo buatc nyei maaih dauh Janx nor, Friday Janx naaic nzengc mv nangc heuc yie. Mv baac Friday maaih Janx heuc yie, yie hiuv duqv gorngv ndaaih maaih nyungc domh sic. Ninh mbuo heuc yie, ninh mbuo gorngv, Mv dauh Janx, dauh yie hiuv nyei Janx, ninh liemh zeih za'naaic ndortv mi'aqv. Zinh ndaangc mv lauh oc, yietc hlaax nyeic jiex daaih maaih dauh gux nor, ninh mingh nyanc hnaangx zueiz jienv wuov, ninh zuqc seix hnoi nor, ninh zueiz jienv wuov caux ninh sieqv nyanc hnaangx za'naaic king wuov za'naaic daic mi'aqv. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv ninh hnangv nor buatc corc longx nyei, jiex daaih norm Sunday buatc nyei. Mv dauh yaac fih hnangv nyei, jiex daaih norm Sunday corc buatc gorngv waac nyei. Liuz Friday oc, yie duqv phone call gorngv, Ov, meih hiuv duqv nyei, mv dauh mienh ndortv mi'aqv loh. Ninh zueiz jienv wuov huox nyanc hnaangx haiz hnyouv mv benx yiem, tauv qiex mv cuotv oc, za'naaic ambulance dorh jienv mingh za'naaic daic mi'aqv. Gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux naaiv oc, mbuo nyei maengc naaiv mbuo mv hiuv duqv oc. Haaix zanc, mv baac norm-norm ziangh hoc naaic, mbuo maaih ziangh hoc naaic, mbuo zuqc hnamv taux ziangh yiem ih zanc, hnamv taux hoz nqaang jauv, mv dungx kungx hnamv taux minc zinh nyei. Maaih camv mbuo zoux naaic, mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc, mbuo nyei minc zinh. Mbuo mv hnamv taux mbuo zoux nyei naaic hnangv naaiv hoic taux mbuo nyei faqv. Yie hnamv taux se gorngv mbuo hoic taux mbuo nyei faqv nor, yietc nyungc naaic bun mbuo yienc mbuo zoux nyei. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo, yie caux mbuo buonv mbopv mienh, zinh ndaangc yie lomc buonv mbopv nyei. Yie mbopv naaic, yie gorngv janx gorngv buonv mbu'ziex dauh, yie buonv mbu'ziex dauh, weic zuqc yie mv oix nqa'haav hingv nyei faqv oc, nyei dorn nyei fu'jueiv hlo daaih yie zungv daic mi'aqv oc. Mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv, mbuo nyei hiuv duqv yie nyei, mbuo gorngv mbuo nyei faqv gorngv, Zinh ndaangc yie caux meih ong naaic mingh sau lomc zuoqc nyei. Meih ong naaic yietc dauh za'zaqc mienh. Liuz nyei fun naaic gaax, nyei ong nimc haaix nyungc? Ninh nimc dauh mbopv yiem jiex lomc. Weic zuqc yie hnamv taux nyei faqv nyei za'eix oc, nyei maengc, liuz nyei maengc ih zanc yie zoux naaic, yie mv bun ninh mbuo gorngv taux gorngv meih nyei ong naaic zinh ndaangc oc nimc dauh mbopv, fai nimc dauh mbiauz fai oc. Mv bun haih gorngv taux naaic fai nimc nqanx zaangh. Zinh ndaangc maaih deix mienh gorngv, Meih naaic, janx hnangv gorngv zaangh hnangv nor, liemh nqanx zaangh maiv doic goix. Gorngv da'ki daaih yie oc, yie gorngv janx nyei lingc hnangv nor, mv baac se gorngv yie goix liuz nor, ih zanc naaic ninh gorngv daaih lov zoux zaqc nimc zaangh mienh. Mv baac weic zuqc yie mv goix liuz, ih zanc ninh maiv dorngx gorngv oc. Mbuo zuqc hnamv taux hoqc nqaang nyei jauv nyei, yie gorngv nyei eix leiz naaic. Se gorngv mbuo hnangv nor ziangh nor, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc haaix zanc, mv baac mbuo zuqc hnamv taux hoqc nqaang nyei nor, mbuo zoux nyei ih zanc naaic mbuo hnamv tong deix nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo mv hnamv taux ninh mbuo zoux nyei naaic hnangv nor haih hoic taux ninh mbuo nyei hmuangv doic, hnangv nor hoic taux ninh mbuo nyei fun, ninh mbuo nyei faqv. Nor mbuo zuqc hnamv longx deix. Mbuo zuqc daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zuqc zoux nyungc zeiv bun mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv jienv maaih deix gorngv, Mbuo gox nzengc aqv. Maaih deix mienh naaic corc tengx gox mienh jaiv zuiz. Yie nor, nyei maa mbuo gox daaih nor, ninh mbuo zoux nyei jauv nor, yie gorngv yietc nyungc yie mbuox zaqc ninh mbuo, yie mv tengx ninh mbuo jaiv zuiz. Mv maaih gorngv taux gorngv yietc torngx domh mienh i torngx fu'jueiv, mv zeiz hnangv nor. Gox mienh zuqc zoux zuqc, zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, weic zuqc mbuo nyei maengc nangv jienv njiec, mbuo mv lauh duqv buangh Tin-Hungh aqv, mv oix bun mbuo piatv Tin-Hungh nyei jauv. Maaih deix mienh ninh mbuo mv gunv lorqc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo tongx nimc haic ninh mbuo domh mienh, sueih ninh mbuo domh mienh mingh zoux zuiz. Naaic tongx nimc nyei fai oc? Tongx nimc naaic bun ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux, tongx nimc naaic bun ninh mbuo duqv longx, zeiz hnangv. Mv baac sueih ninh mbuo zoux zuiz naaic benx tongx nimc nyei fai? Yie gorngv mv zeiz oc. Ei Tin-Hungh nyei waac naaic mv zeiz. Weic naaiv mbuo nyungc jienv oc, mbuo zuqc faix fim nyei mbuo zoux nyungc zeiv naaic jienv nyei bun taux mbuo gorngv zaangc miuc-fangx jauv. Gorngv taux mbuo za'gengh zaangc zienh fai mbuo zaangc horpc wuov dauh Ziouv, naaic yiem mbuo zoux nyei. Mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv fai zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv fai yiem mbuo zoux nyei ga'naaiv. Yietc nyungc yie gamh nziex jiex yiem nyei maengc naaic hnangv nor. Maaih deix mbuo maaih ziex nyungc gamh nziex oc, mv baac nyei maengc naaiv nyungc gamh nziex naaic, yie oix sienx Tin-Hungh taux daauh taux mueiz. Yie mv oix gorngv bun taux gorngv nyei setv mueiz oc haih sienx piatv Tin-Hungh, sienx pien Tin-Hungh. Nyei daux gaux waac hnangv nor gorngv taux, se gorngv Ziouv aac, se gorngv yie haaix zanc sienx jienv meih, mv gunv nqorngv famv waaic fai zoux haaix nyungc fai, se gorngv yie haaix zanc zoux mv horpc meih oc, bun mienh haih daanh meih baaic meih nor, meih dingc nyei zuiz bun yie daic duqv mi'aqv. Yie laaic duqv yie ganh hnangv nor hnamv taux nor, yie buangh dauh zunh doz mienh ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv se gorngv yiem nyei maengc naaic yie haih zoux haaix nyungc zuiz daaih bun mienh daanh Tin-Hungh, baaic Tin-Hungh nyei mengh dauh oc, bun ninh zuqc daic gauh yaauc deix. Liuz bun ninh mv zuqc Tin-Hungh nyei mbuox zuqc nyaiv. Ninh hnangv nor gorngv mbuox yie oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo jaa gox jienv mingh, mbuo zuqc jaa faix fim jienv mingh. Bun mbuo mv zeiz gorngv zaangc zienh hnangv oc, zaangc miuc-fangx hnangv oc, mv baac mbuo oix zuqc zoux horpc, zoux nyungc zeiv bun dieh doic mienh. Sorng mbuo zoux horpc naaic cin cin doic naaic mbuo hnamv taux nyei. Ih zanc nor mbuo benx da'yietv jiex doic sienx Tin-Hungh oc, mv baac sorng mbuo sienx longx Tin-Hungh, yiem naaiv mingh 10 doic, 20 doic oc, 30 doic, se gorngv mbuo borqv jienv mingh naaic ziex cin doic, yiem naaiv mingh ziex cin hnyangx zorqv Tin-Hungh mv daaih ziangh hoc mbuo fun faqv faqv corc sienx Tin-Hungh. Naaic mv longx jiex jaaix jiex bun mbuo. Yie hnamv hiuv duqv taux haaix nyungc gauh jaaix bun mbuo. Maaih deix mienh mbuo gorngv hnamv taux ninh ganh maengc hnangv, seix ziangx nor ziangx maengc, ninh mv nzauh taux dieh doic mienh. Mv baac mbuo zuqc ziangh taux dieh doic mienh, weic zuqc zuiz hoic taux buo biei doic fun-faqv nor, zoux horpc nyei jauv hoic taux cin cin, tengx duqv cin cin doic mienh. Mbuo hnamv ga'naaiv oc. Zinh ndaangc yie mbuo mv baac yiem hmuangx nyei jauv, nyei die mbuo doic da'yietv jiex doic sienx Tin-Hungh daaih. Ih zanc yie mbuo sienx Tin-Hungh oc, nyei fu'jueiv sienx Tin-Hungh oc, buo doic mi'aqv. Liuz wuov borqv jienv mingh wuov douc mv hiuv oc. Mv baac yie mbuo nyei mauv naaic bun ziex doic mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Mv dungx maaih yietc doic mienh nzuonx mingh daaux nqaang, nzuonx mingh sienx zienh zaangc zienh. Mv baac yie naaic gaax mbuo oc, se gorngv yie naaic gaax mbuo, yie naaic mbuo nyei auv, naaic mbuo nyei nqox, naaic mbuo nyei fu'jueiv oc, se gorngv haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix jiex bun mbuo nyei maengc nor benx mbuo nyei zienh nor, yie naaic mbuo nyei auv oc, haaix nyungc jienv bun mbuo nqox? Ninh mbuo gorngv, O, Tin-Hungh jienv jiex fai? Yie naaic gaax mbuo nyei auv oc, se gorngv mbuo nqox naaic haaix nyungc jienv jiex bun ninh mbuo nor, mbuo gorngv, O, Tin-Hungh jienv jiex. Liemh hmuangv doic da'nyeic oc, ninh mbuo hnangv nor gorngv fai? Se gorngv yie naaic taux mbuo nqox oc, mbuo nqox gorngv, O, nyei auv naaic jienv jiex naaic Tin-Hungh liemh hmuangv doic, liuz se daaih diuh nyungc fai? Weic zuqc Tin-Hungh naaic oix mbuo hnangv nor mbaih oc. Hnangv ninh naaic gaax mbuo fu'jueiv oc, haaix nyungc mbuo zoux domh mienh nyei mienh gorngv jienv jiex oc. Yie sienx gorngv mbuox mbuo, yie sienx gorngv se gorngv mbuo nzuonx seix oc, mbuo fu'jueiv mv haih gorngv haaix nyungc, mbuo nyei fu'jueiv yaac mv ga'baeqc nduov mienh oc. Maaih deix mienh ninh mbuo nzuonx seix ninh mbuo fu'jueiv yaac zuqc aengx ga'baeqc nduov mienh yietc nzunc. Weic zuqc dorng zuangx oc, ninh mbuo domh mienh mv hnangv nor, mv baac ninh mbuo deix gorngv ziex nyungc taux bun mienh gorngv ninh mbuo domh mienh hnangv nor. Zoux maaih deix mienh oc, ziangh seix zoux zuiz hoic ninh mbuo fu'jueiv, nzuonx seix zuqc aengx nduov ninh mbuo fu'jueiv zuqc aengx zoux nzunc zuiz hoic oc. Weic zuqc ninh mbuo gorngv-baeqc gorngv ninh mbuo domh mienh naaic hnangv nor longx nyei, hnangv nor, hnangv nor, hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo ziangh seix ziangh hoc oc, mbuo ziangh seix ziangh hoc yie naaic gaax mbuo fu'jueiv, mbuo domh mienh naaic hnangv haaix nor, haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv oc. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv zingx nyei fu'jueiv gorngv, nyei mbuo domh mienh nyei seix naaic jaaix jiex jienv jiex bun ninh mbuo naaic Tin-Hungh. Se gorngv mbuo haih hnangv nor maaih fu'jueiv hnangv nor gorngv taux mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei naaiv seix zaangc naaic mbuo duqv buangv jiex nyei nyungc maengc. Duqv buangv jiex nyungc maengc yiem mbuo nyei maengc naaiv seix zaangc naaiv hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, yie nzuonx seix nor yie mv oix nyei fu'jueiv gorngv, O, nyei die naaic hnangv nor hnangv nor, duqv kauv duqv nyungc ziex nyungc, duqv nyungc maaih ziex nyungc maaih ziex nyungc, mv deix naaic mv jienv. Yie oix bun nyei fu'jueiv haih hiuv duqv gorngv oc, nyei die naaic yietv hnamv Tin-Hungh, da'nyeic naaic hnamv ninh mbuo hmuangv doic nyei. Cuotv liuz naaic oc, mv maaih nyungc jienv. Weic zuqc yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, dieh yiem naaiv baamh gen ga'naaiv naaic fu jienv oc. Zien oc, mbuo zuqc longc ziex nyungc nyei, mv baac mv deix jauv naaiv mv jienv nyei, meih qiex dangx naaic. Haaix nyungc jienv bun meih, meih hnamv taux. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, naaic jaaix jiex mbuo. Mbuo nyei mauv, mbuo mouz deix yiem mbuo maengc mbuo zuqc hnangv nor. Mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc daaih zaangc zien Ziouv, leih nqoi miuc-fangx jauv, oix zuqc gengh zaangc Ziouv, buoqc zaangc Ziouv, longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo nyei za'eix, longc mbuo qaqv cong-mengh buoqc zaangc Ziouv, bun mbuo fu'jueiv haih buatc gorngv mbuo fu'jueiv gengh mbuo domh mienh. Yie oix nyei fu'jueiv gorngv oc, yie daic nor oix ninh mbuo gorngv, nyei die naaic mv dunh yunh lorqc. Maaih ziangh hoc naaic ninh mbuo qiex jiez yie nyei. Maaih ziangh hoc wuov zanc faix mborqv dorngc yie nyei. Mv baac yietc nyungc yie buatc ninh mbuo hnamv naaic ninh gengh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, buatc ninh gengh maaih hnyouv oix zoux nyei. Ninh mv dunh yunh, maaih ziangh hoc ninh piatv nyei, mv baac ninh gengh maaih hnyouv oix ei nyei. Se gorngv nyei maengc gengh hnangv nor, ninh gengh hnangv nor, mv benx gorngv-baeqc nor. Hnangv mbuo mienh waac gorngv daic hnyouv nqaai nor, daic naaic mv maaih hnyouv lorqc, mv baac daic naaic a'hneiv weic zuqc nyei maengc naaic ziangx dongh yie zoux nyei. Ih nor yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax oc, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, mbuo hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor bieqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh liuz mbuo se haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Da'yietv diuh leiz-latc gorngv maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Heuc mbuo zuqc mv dungx zaangc ganh nyungc zienh, zuqc zaangc zien wuov dauh Ziouv. Da'nyeic diuh lingc gorngv taux mbuo, mbuo gorngv heuc mv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc. Maaih leiz gorngv mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv, mv maaih haaix nyungc haih div duqv Ziouv. Mbuo gengh zuqc zaangc Tin-Hungh dauh dauh hnangv, longc Singx Lingh, longc hnyouv, longc zien leiz zaangc Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh se doz, mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux. Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, longc buoz zoux daaih nyei, longc buoz diu doz waac daaih nyei naaic, mv haih beiv duqv Tin-Hungh, mbuo mv haih zaangc deix ga'naaiv. Naaiv zuqc gorngv taux Tin-Hungh waac oc, yiem mbuo nyei maengc mbuo hnamv duqv taux mi'aqv. Mbuo hnamv taux gaax zoux haaix nyungc ga'naaiv mienh zoux dongh mienh zoux nyei oc. Mbuo hnamv liuz nor mbuo bieqc hnyouv mi'aqv. Nor ziex nzunc mbuo zoux nyei naaic mbuo buatc oc, zorqv mbuo mv hnamv tong nor mbuo mv hiuv duqv hnangv. Zorqv mbuo zaah taux deix jauv zoux haaix nyungc mienh zoux nyei dongh ninh mbuo zoux nyei nor mbuo bieqc hnyouv oc. Naaic gengh mv make sense aqv. Yie mangc gaax mbuo haaix dauh oc, zinh ndaangc yie faix zoux yie mv hnamv taux naaiv, mv baac mbuo mangc gaax haaix dauh dongh ninh mbuo zoux wuonh loz-hnoi zanc oc. Norm hoc zoux mangc gaax maah oc, mv baac maiv haaix dauh zoux, lungh muonz zanc zuqc zoux, zuqc lungh muonz zanc gaeng cuotv oc. Mv baac maiv haaix dauh cai taux naaic ni, daaih, o, yie mbuo daaih lungh muonz zanc zoux, maiv haaix dauh cai taux naaic. Hnangv lungh hnoi zanc zoux mangc gaax maaih nyungc gaeng cuotv daaih nyei fai maah. Mv baac se gorngv meih naaic meih nyei wuonh oc, haih yiem gaeng daaih dorh, meih haih nanv deix, meih haih nanv deix zeiv daaih liuz ndoh jienv meih lui oc, naaiv heuc meih wuonh nzuonx daaih nor oc. Se gorngv meih deix zeiv haih nanv duqv meih wuonh nor, deix zeiv zungv gauh henv jiex, puonh zeiv janx gauh longx. Se mv baac maiv haaix dauh zaah taux deix jauv oc. Se gorngv meih hnamv jienv mingh, hnamv jienv mingh nor, haaix dauh zoux deix zeiv, zoux zeiv mienh haaix norm huox, haaix dauh mienh maaih cong-mengh zoux deix huox daaih zoux deix zeiv, hnamv mingh hnamv daaih nor, haaix maaih dauh mienh gauh guai jiex deix zeix daaih nyei mienh. Yie gorngv yietc liuz hnangv nor, mouz laanh mienh oc, mbuo zaangc nyungc nyei yiem mbuo maengc naaiv. Mbuo zaangc Ziouv fai mbuo zaangc zienh? Mbuo zaangc Ziouv fai mbuo zaangc zienh? Zaangc zeix daaih ga'naaiv fai mbuo zaangc zeix daaih Ziouv? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zaangc Ziouv, zaangc Ziouv dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh, mv zeiz zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo mv zaangc mba'hnoi, mbuo mv zaangc heix, mv zaangc hlaax, mv zaangc nyungc-nyungc aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Tin-Hungh se lingh wuonh. Mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc longc Singx Lingh, oix zuqc longc hnyouv, oix zuqc longc zien leiz zaangc. Mbuo zuqc hiuv duqv liuz daaih haih zaangc nyei eix leiz naaic hnangv nor. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc, puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo buoqc zaangc. Kungx ninh ganh hnangv oc, mbuo horpc zuqc gueic njiec baaix. Weic naaiv ninh gorngv cuotv liuz ninh mv dungx zaangc ganh daaih zienh, mv dungx weic haaix nyungc zoux miuc-fangx. Fin-mienh oc, yiem loz-ngaengc waac ziouc fin-mienh daaih taux oc, mienh buatc taux fin-mienh, ninh mbuo oix gueic njiec baaix, fin-mienh ziouc gorngv, O, mv dungx baaix taux. Kungx oix zuqc baaix kaux Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv mbuo naaic mbuo mv haih baaix haaix dauh mienh oc. Mv zeiz gorngv baaix fih hnangv baac naaiv baaix ganh nyungc nyei oc, zorqv yieqv caux baaix yaac mv ganh nyungc deix nyei. Buatc mienh mbuo buatc ndongv gorngv zorqv yieqv deix yaac ganh nyungc nyei oc, ninh mbuo fingx hnangv nor, ninh mbuo zoux hnangv nor daaih yietc nyungc nyei. Mv baac dongh baaix buoqc zaangc wuov deix oc. Hnangv yie gorngv zinh ndaangc nor, yie mbuo jiemc daaih oc, jiemc daaih mv maaih jiex jauv-siqv nongc. Mv buatc mienh ninh mbuo benx nyei, ninh gorngv oix nongc jiex jauv mingh tengx ninh mbuo baaix ninh mbuo mienv. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Yie mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo buatc janx oc, buatc zorqv yieqv, buatc ninh mbuo piqv m'nqorngv zorqv yieqv doic, mv zeiz dongh nyungc jauv. Da'nyeic diuh lingc gorngv maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx, maiv gunv gu'nguaaic lungh, ga'ndiev ndau fai ndau-ndiev nyei yietc nyungc oc, maiv dungx weic zuqc haaix nyungc oc, mv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Ziouv dingc naaiv nyungc mienh, dongh baaix miuc-fangx mienh nyei zuiz gengh hniev haic, dingc taux buo biei doic zeiv-fun zeiv-faqv. Mv baac se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, ei jienv Tin-Hungh, mv dungx zaangc zienh zaangc ziouv dauh oc, ninh ceix fuqv bun cin-cin doic mienh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc taux oc, ih zanc mbuo mv haiz taux mv dauh hungh mi'aqv, haiz hnangv Utc^si^yaa, mv haiz mi'aqv oc. Yo^ndam, mbuo mv haiz taux ninh zeiv-fun zeiv-faqv. Mbuo mv haiz taux gorngv, o, Ehatc, 4500 jiex daaih hnyangx oc, 4500 hnyangx jiex daaih naaic, ninh mbuo nyei jauv zutc, mv haiz gorngv taux ninh mbuo jauv. Mv baac maaih dauh auv-guaav, maaih dauh sieqv, liuz maaih dauh dorn, heuc Ti^mo^tai oc. Mbuo haaix zanc hoqc taux nyei dorn oc, heuc zuotc jienv ninh nyei mbuox heuc Ti^mo^tai. Mv maaih haaix dauh gorngv yie heuc nyei dorn heuc Ehatc, Utc^si^yaa, mv maaih haaix dauh, mv maaih haaix dauh jangx taux naaic. Mv baac maaih mienh jangx taux gorngv yie heuc nyei dorn nyei mbuox heuc Ti^mo^tai, oix ninh tongx nimc Tin-Hungh. Ti^mo^tai nyei maaih eix leiz naaic gorngv tongx nimc Tin-Hungh. Gux hnangv naaiv gorngv, gux gorngv nyei fun naaiv, yie oix nyei fun nyei mbuox heuc tongx nimc Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv daux gaux, juangc jienv tov Tin-Hungh bun mbuo faix fim nyei, mv dungx zaangc, mv dungx baaix yietc nyungc miuc-fangx. Zaangc Diex Ziouv, zeiz nyei miuc-fangx mv daan gorngv yie mbuo nyei buoz longc, buoz diu doz waac daaih nyei miuc-fangx. Mv baac maaih camv nyei miuc-fangx mv zeiz longc ndiangx, mv zeiz longc hlieqv, mv zeiz longc la'bieiv, mv zeiz longc jiem, mv zeiz longc nyaanh zoux daaih nyei miuc-fangx. Maaih deix miuc-fangx naaic yiem yie mbuo nyei hnyouv. Se gorngv haaix nyungc gauh jaaix bun yie mbuo, gauh jaaix Tin-Hungh yiem yie mbuo nyei maengc, haaix nyungc gauh jienv Tin-Hungh yiem yie mbuo maengc, naaic se benx yie mbuo nyei zienh, benx yie mbuo miuc-fangx. Zaangc Diex, deix baav yie mbuo mv gueic njiec yie mbuo cing-mborqc baaix, mv baac yie mbuo gueic yie mbuo hnyouv nyunc ei dongh deix ga'naaiv, Zaangc Diex. Yiem yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung gengh buatc maaih ziex nyungc haih yuoqc, maaih ziex nyungc miuc-fangx, ziex nyungc zienh daaih baeng taux yie mbuo. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv, Zaangc Diex, hnamv taux hoz nqaang nyei jauv, hnamv taux yie mbuo hmuangv doic, hnamv taux Ziouv nyei mengh, Ziouv nyei mengh hoc, bun yie mbuo hnangv haih zoux horpc Ziouv, bun yie mbuo hnangv haih duqv fuqv cin-cin doic mingh. Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, dongh yie mbuo zoux dorngc wuov deix, bun yie mbuo haih hiuv duqv haih goiv hnyouv nzuonx daaih, bun yie mbuo zoux nyei mv haih hoic taux yie mbuo nyei fun-faqv. Ziex nyungc, Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv dingc nyei, hoic taux ninh mbuo nyei. Mv baac Zaangc Diex, maaih ziex nyungc zuiz yie mbuo zoux guenx mingh, kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih bungx nqoi yie mbuo. Mv deix zuiz se hnangv limc nor ndoh jienv yie mbuo nyei buoz. Yie mbuo mv haih hingh, mv baac kungx Yesu Giduc, kungx ninh nyei nziaamv haih nzaaux yie mbuo, haih bungx nqoi yie mbuo daaih, bun yie mbuo haih hingh. Zaangc Diex, Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo hnyouv dauh Singx Lingh, bun yie mbuo haih maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux, haih hingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei lingc, Ziouv nyei leiz. Mv deix lingc, mv deix leiz mv zeiz gorngv oix hoic yie mbuo, mv zeiz gorngv oix gunv yie mbuo, mv baac oix goux yie mbuo, oix tengx yie mbuo, oix zorc yie mbuo, bun yie mbuo haih duqv longx yiem naaiv seix zaangc. Yie mbuo zieqv duqv naaic. So yie mbuo zieqv duqv naaic, yie mbuo zipv naaic, Zaangc Diex. Mv deix lingc, mv deix leiz gengh bun yie mbuo simv nqoi ziex nyungc mun nyei jauv, ziex nyungc, ziex nzunc bun yie mbuo simv nqoi mv zuqc liouc wuom-mueic, weic zuqc yie mbuo zoux nyei zuiz, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Buatc cing nyei, Zaangc Diex, mv deix 10 diuh lingc yiem Siang-Ngaengc Waac, meih nyei Dorn ganh gorngv jienv mengh nyei, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv yie mbuo Tin-Hungh, hnamv mienh hnangv hnamv yie ganh nor. Mv deix 10 lingc, 10 diuh lingc yie mbuo buatc cing nyei naaic. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo, njaaux yie mbuo mv daan gorngv haih hiuv duqv, haih haiz hnangv, mv baac gengh haih ei jienv zoux. Kungx haiz hnangv mv ei jienv zoux, maiv lamh longc bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.